chikitu, e radio ki semper ta bon. Aha, feliz, feliz, feliz tarde. Bon bini un bia mas den e programa di deporte Mi 94.7 FM Stereo, Bos di Boneiru. Nos ta awe trobe pa trese bo algun informacionnan deportivo cu nos tin y nos mester tin un invitado awe, djis grate ta yega, ta Patrick Mariana, manera nos a bisa bo ayera. Nos tin tras di control, nos tin Feliciano Piloto, nos tin Erika Mercera tambe den background te leu aya cumpliendo cu su cosnan di haci. Tambe nos tin Sandoval Cristobal Emerenciana Wati. Aya na Colombia tambe siguiendo e programa aki manera custumber tur dia di nobo caminda nos tin informacionnan deportivo pa bo. Nos por cuminsa na bisa bo cu ayera e seleccion di Corsou di hende muhe di damasnan ca tuma lugar aya na Santo Domingo a cay venci contra ekipo di. Sint Kitts. Dies ki rato nos a nabo mas informacion p'esey, pero manera nos sa den siman di carnaval nos taba yendo buscando marcha grandi anto nos no por keda sin toca un tumba. Anto awor nos ta bay way back in time. Un dje grandinan e tata di tumba nos ta bay Kòrsou un rato, awe ta basha nos ke bay basha e kos aki. Bash'e! Anto nos no celebra carnaval aki. No. No sé qué. No, no. Carnaval, carnaval, Bashe. Bogolón, bigili, Bashe. Kimina, kimina, Bashe. De madruga, Bashe. Criqueche, criqueche, Bashe. Rota así, Bashe. En carnaval, Bashe. ay, mi goce, Bashe. ay, mi soñé, Bashe. mi bashe, Bashe. En carnaval, Bashe. mi bashe. Ducho, oh, asina nos ta goza di tumba un rato tambe den ambiente di deporte aki tambe. Nos tin gozando di tumba den ambiente di deporte. Esei ta boy dapper. Tata di tumba di Antillas esaki ta bashe den su tempo. Tempo ami ta baby baby na ta Feliciano nan ka lanta balia bashe. Of no Feliciano? Nunca, pero Ba bashe si. mi usted sí. Mi goce, ay, mi soñé. Nos ta wardando riba nos, awe nos ta wardando riba nos invitado Patrick Mariana, nos ta bai conversa awe. Dice ki rato nos ta bai conversa cu Patrick Mariana. Manera nos a bisa awe ke seleccion di Kòrsou a kai venci ayera den eh, aya na San Domingo score di 5-1. Ironia di bida tabata den e wega aki cu ah, e dam, e damita Taisha a score na di 5 minuut di wega e prome gol pa Antillas of pa Kòrsou den e kaso aki i asina tòg bin kai vensí ku skor di 5 pa nada. E dos weganan ku nan a hunga tabata kontra nan a pèrdè e prome wega 6 pa nada, ayera nan a pèrdè 5 pa 1, pero e animo te sigui nan ta regresá Kòrsou, nos kere ku awe mes nan lo ta regresando Kòrsou pa asina sigui ku nan kompromisonan di futbòl di dama aya na Kòrsou. Ya, nan a hasi nan bèst, nan a sigui traha. Tur kaminda bo tin ku kuminsá fe chikitu, kisas den futuro si nos ta bai afó òf e ekipo ta bai afó, selekshon ta bai afó, bai dal tur e timnan aya afó pa nan siña respetá ku na Kòrsou i den kaso aki tambe Boneiru tambe tin futbòl di dama pa duna competencia den exterior. Mesora nos ta pasa over ya cu nos ta riba e parti di futbol di damas, ekipo di ATC Terra Cora a lanta nan team di dama. E men Ibi Serous aki mester ta hopi contento pasobra ATC tambe a forma nan team di dama. Nos a comprende cu djaluna awor ekipo di dama ey Nos tin bai wata kon le ta bai yama ku ta ATC Girls. Di kon por yama ATC Muhé? Por ta, nos no sa, nos tin check ku hendenan di ATC. ATC kisas lo tuma kontakto ku Aron. Aron ta hasiendo un tremendo trabou fe ora ku el a sinta komo presidente di ekipo di ATC ke e ta move den tur ángulo, den tur skina e ta moviendo. Awor aki ATC ku un tim di dama ku ta bai kuminsá train djaluna awor aya na ate yamada drenta aki kai sigur ta Ibi ta yama pa felisitá nan. Ta bai train na stadion Ibis Arrows, no stadion di Ibi, stadion Ibis Arrows. Ibis Arrows, un felis atardi Ibi. Randy Feliciano da Silva piloto portugues hopi bon mi ta contento bo ta bal la pena pa bini un portugues ta bini Boneiru ami pa mi e homber e ta pone respet respet pasobra e ta demostra cu nos por. Asina. Pa serio. Dios bendiciona bo. Ibi, pero segun mi, segun mi portugues e ke perde su nacionalidad, en ke ta, e no ke carga nacionalidad hulandes, en ke ta esun bonoriano, en se, e parse un, e parse tur nacion. Sin nacion. Tende ki Randy ta su, ta su escoho. Ta fresco, nos ta un, nos ta cada hende tin un libertad. Anto e ta siña nos na Bonaire ki bo sa cuanto di e radionan ta ta depende di Feliciano? Ibi Banco Deporte. Deporte, el programa di deporte di. Well, Pero oké, Ibi, prome to. bo sigui. Bo no wete. Ba bashé hoy, ba bashé hoy. Ablief? Ba bashé hoy. Carnaval, Sí. carnaval, Ba komende. carnaval, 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 carnaval. Esei si ta den bo tempu. Sí, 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 sí. Randy, tende, bo sa kiko, mi, mi ta sinti bo sa duele. Dikon? Mi ta tende bo ta papia di directiva di Atletico Tera Corano. Kòrda bon, bo sa nos tin un direktiva stabil, un direktiva ku ta yuda hopi ekiponan demostrando ku nan tin tur kategoria. Si ku mi ta robes, Randy yuda mi. No, bo no ta robes, e Ta práktikamente. masha hopi hende ta un hopi wete ku nos a alivia hopi mamanan, tatanan, pasobra nan yu tin un deporte ku nan por bai i ku nan por siña algu. Nos ta tene, nos ta traha hungadó te ki otro ekiponan ta bin kumpra. Ko serio? Ato tin un ekipo aki na Boneiru Randy, ami no ta menta nomber, kasi por bisa launga ku djes hungadó di den exterior. Ko ko serio, pero nos di Atletico Tera Kora ta traha hungador. Si ku mi ta robes mi ta pidi kalkende por yama. No, bo no ta robes, Ibi. Di, nos hasi un No, sondeo. pasobra awendia ki ora bo papia berdad, no? Bo sa kiko ta pasa, Renny? Ku nan ta bini na radio kritika bo, bisa bo si e kos e no por, e kos e no por. Mira un kos aki, ATC, no, Renny, su uniform tur a kima. Nos a bidis pone un drive-thru kla. Nos a keda kla mesora. Ba como de ata ora ki tiene ta bisa ku nos ta Concacaf a yuda nos. Ami sa ku ta berdad. Bo por a tende algo asina ei? Mi a comprende ku ta un fundraising a yuda pueblo di Boneiru a cooperá en grande ku a Sí, e drive-thru. A logra yega na su materialnan. Bo pa komene, pero tin hende ku ke daña, daña nomber di e direktiva enkabesá pa Aron. Pa serio, nos ta un nos ta un direktiva ku a for di aña 1962, nos a lanta e ekipo ei. Tin hopi hende ku tin duele. No, pero pa kina mester ta kontentu, no? Korekto! Siña tono. Así Ba manera komo te de si. Randy tokante di stadion. Stadion, e topiko di stadion playa atrobe? Sí, pasobra nan a afgekeur. Si mi ta papia gaña, bisa mi. Nan a No tin afgekeur. Awor, no se comprende eibi ku no tin ningun documento, ningun caminda, un rapport traha ku e stadion di Playa ta afgekeurd. Wel, bo sa, Randy, bo sa e kos ei anto bo tin ku saka bou laga pasa. Ma pero mi ta bai den kaminda. Awor bisa mi, Randy, ta ki kuantu sèn ta kosta pa ene na ke hasi un gastu di laga nos pone, mi ta pone brutu, doshen mil dòler pa kumpra e herunan, forma un, un, forma un. Un cabina. Sí. Bira asina ki pone un dak riba dje, tur cos ke ta keda drai. Drai, kita locual cu ta malu, forma e coy ta cla, futbol ta sigui. Cora bon e secha no, camina mester sinta, ta bon. Renoba e cosnan y poco poco. Korekto. Awor kiko ta pasa? Ami no sa dikon. Mi ta tende asta si ku mi ta bolbe ku mi ta robes bisa. Asta mi ta tende ku ekiponan e ansianan djafó di Concacaf. Ta bèrdat mi ta papia o ta gaña mi ta gaña? No, esei informashon ya mi no tin. Mi sa ku Federashon di Futbòl Awor mi ta Boneriano. pidi, mi ta pidi ya por ta ku mi ta robes ta gaña mi ta gaña. Un di e un di e direktivonan de dies un ekiponan ku tin aki na Na Boneiru, un di nan por yama no, pasobra kada bia mi ta tende ta trata busa ta menta mi nomber tambe ku mi ta komprende. Ya. Asta mi por, laat mi bisa mi por hasi kos, esta kosnan masha fásil pa forma un kabina. Bira pone stadion anto locual nan cu ta malo drecha nan. Randy mi ta kita mas di bo tempo anyhow Dios bendiciona bo amo. Danki. Ba bin cu spiritu hopi alto Con tende. plaga, correcto. Nos ta Sigui tur dia. sigui asina mi tin gana di tende bo nara. Pronto, E pronto. bala ta den go golazo. Pronto, pronto, pronto. Por tal nos ta pasa un dje weganan di ATC na veld e ACST of mi un bisa na stadion Ibi Serraus. Asina nos ta tin Ibi Serraus atrobe manera tur dia skuchando e programa di deporte fielmente, un dje gran fanatikonan di Radio Bos di Boneiru, tambe di e programanan ku Bos di Boneiru ta ofresé. Ibi Serraus. Mientras tanto nos tin nos invitado a yega den studio awe ku ta Patrick Mariana. Señor Patrick Mariano ta acompaña nos awe. Danki pa haci bo presencia aki den studio hunto cu nos, Patrick Mariana. Nos ta bay wanta un rato cu e yamada nan si un rato pa nos por conversa cu Patrick. Patrick, un feliz atardi pa bo. Bon bini. Un bon tardi, Renny, piloto, tambe na bo radio scuchasnan. Danki, Patrick. Bo ta den e invitacion cu bo haña. Bo nos ta hunto nos ta bay papia awe. Mi ke bisa tur hendenan cu ta scuchando aki rato si mester tin pregunta. Tene ègt e preguntanan na e parti di e parti organisatorio di e kampionato dje weganan di futbòl ku tin. Nos no ta bai papia ku stadion na kua stadion e weganan tin ku tuma lugá, ken tin ku drecha stadion. Esei ta pa otro asuntu pasobra Patrick no ta esun ku ta drecha stadion ni tin outorisashon pa drecha stadion tampoko. E tin e tarea pa. Organisá e parti di futbòl pa e Federashon di Futbòl Boneriano. Ta asina ta? Esei ta korekto, Renny. Mi a bin pa duna informashon tokante e weganan binidero, e Bonaire Super Cup, e Bonaire Day Cup i tambe kampionato regular. Hepa! Mi a tende un par di nòmber kai aki, Bonaire Super Cup, Bonaire Day Cup. Korekto. Ento ku Bonaire ki mas? No, esei ta e kampionato regular. E kampionato regular. Oke, laat nos kuminsá mesora ku e Bonaire Super Cup. Ta kua esaki ta, kon e ta hinká den otro, ken ta bai partisipá na esaki, kua grupo i na unda nan ta bai tuma lugá? Bon Randy, manera tur hende sa aña pasá nos a hunga e kampionato regular I den e kampionato regular tabata tin e parti di e FFB Cup ku e kuater ekiponan, no sorry, e seis ekiponan ku a kai afó for e kaya kuater, nan a forma bou un medio tornooi i asina ei nan a bin saka un kampion. I di parti di e kampeonato regular tambe a saka un kampeon. E dos ekiponan ta topa otro den e Bonaire Super Cup ku ta kuater di mart binidero. Kuater di mart. E ta bai entre kua ekipo ku kua ekipo? Esei ta entre Young Boys i Real Rincon. Young Boys i Real Rincon ta bai hunga pa esaki ta e Bonaire Super Cup. Korekto. Awor bo a papia di Bonaire Day Cup tambe. Esun di Super Cup nos tabata un formato ku ya tabata ta formá, nos a hasiel e dos dos aña FFB a organisá esaki Sí, esei tabata na 2019. 2019, promé ku Covid, durante Covid. Sí, sí, nèt promé, nèt nèt promé. Nèt nèt promé ku Covid. I Korekto. awor aki no ta kuater di mart, tremendo partido bai aki ta. Mirando kon e ekipo di Young Boys a reorganisá nan henter nan nan ekipo i Real tambe ku ta den preparashon pa representá Boneiru den eksterior. Esei ta sigur Renny i pa Boneiru ta importante ku tin hopi mas wega pa ta drai i asina e parti di futbòl e nivel tambe por subi paso si nos mira kuantu wega nos a drai pa un un bisa un temporada e ta hopi tiki pa tantu ekipo asina. Dus ta p'esei nos ta purba modo di krea mas mas wega pa asina tur hende ta den moveshon, mas ora ku nan tin ku kompetí pafó di Boneiru ya tur hende ta den forma. Nos ta ripará ku e aña aki atrobe e kampionato ta benga un buelta pero esei ta pa motibunan di tempu, pero e kaya seis si a bin bèk aden. E kaya seis a bin bèk aden kaba bo tin seis ekipo ku lo bai un bèk nos ta bin riba e parti di e e wega di Bonaire Super Cup. Unda ta bai tuma luga? E Bonaire Super Cup un bia mas entre Young Boys y Real Rincon. Y como cu nan ta bezig awor aki cu veld di Rudy Boezem, anto mi ta kere e dia cuater ey lo ta bay bira e opening di e tereno y tambe mesora su tras cu e partido di e Super Cup. Ta bai tuma luga riba veld di Rudy Boezem. Rudy Boezem. Ay nan no di Espacio salia. pa publico ta. Mi ta kere eseinan tur nan ta bezig kuné awor aki i e vèlt rònt di dje tin tambe kurá. Mi a pasa mi mes a presensiá esei ku e kurá t'ei. I mi ta kere pa fin dje luna aki si tur kos kana bon nan mester ta rònt af kaba ku e parti di. Ban spera ku tur kos kana segun skema ku nos por hasi uso dje vèlt dia Lo kuater. tabata ta un bon primisia ku nan por ung'el den dos partido, una Rincon. Una Rudy Boezem. Een thuis en. En uit. Pero Rincon no ta kleine, ta p'esei. Rincon no ta kleine. Correcto. Kisas den futuro ya esaki ta un primisia ya ku por ta den futuro bo ta bay haña ku nos ta mira weganan balido pa kalke evento tuma lugar na diferente kanchanan di futbòl pa FFB. Esei ta sigur, esei ta mira i manera presidente di FFB tambe a bisa semper ku esei ta e intenshon pa tur tereno wòrdu drechá i pa kada ekipo tin nan thuisbasis i tambe ora ku nan por hunga kontra otro ku esun por bai na su kas i otro por bai na su kas. Den e kaso aki kon ta bai kubri e gastunan pasobra normal den tipi weganan asina aki entrada di porta ata ora aki ku bo bisa praktikamente nos a abri shen por shento kasi shen por shento nos a abri kaminda ku un stadion ku ta karga 2000 fanátiko ku bo por yena un 175% segun mi ta awor aki òf el abri kompleto. 75 segun mi ta. 175. No, 75. 75% di e e kapasidat ke men ku ta mas o menos un 1500 hende na e bo por hinka den e stadion. Bo bisa praktikamente asina. Si. Kon e organisadornan den e kaso aki lo kubri gastunan na por ehèmpel ora e ta hunga riba un tereno abrí pasobra supuestamente mi ta kere ku bo no por kobra entrada pasobra ta un tereno Rudy Boetsen ta abrí e ta tur hende por yega para rònt e tereno kisas ku outo na pia òf Un manera ku nos tur sinti nan. Kon ta bai atendé ku e parti ei? Ja, e parti ei mi ta kere FFB ta druk bezig pa wak kon nan por bai organis'é di un forma ku e vèltnan por wòrdu usá. I e parti reseta kaba mi ta kere presidente splika esei ku tiki tiki mi ta kere ku esei lo ta bai bira den un otro forma ku ekiponan lo risibí un suma, un montante pa asina nan por nan gastunan por wòrdu kubrí. I ku normalmente ta mas di loke ku nan ta via reseta. Anto tur loke ku FFB organisá ta pa FFB. Ora ku men FFB ta wak ku men e otro parti entradanan. Lo ta bira pa FFB. Skuchando esaki, bo ta hasi mi kurason hopi kontentu pasobra mi mes den pasado hopi bia a trese punto dilanti ka un organisashon di taya manera Federashon di Futbòl Bonoriano mi ta kere e mester por akapará tur e su miembronan, tur ekiponan ku ta su yu, ke ta yaya nan den su brasa i trata nan na den manera sigur pa e parti di e materialnan ku gastunan ku nan tin anto ku FFB ta tene kuenta ku tur e parti aki tur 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 ekipo igualmente anto den e kompetensianan tin e premionan ku ta duna nos bisa un ventaha na e ekiponan ku presta den kampionato. Esei ta sigur Renny i tiki tiki nos ta bai kana yega na e direkshon i tambe esei ta e intenshon pero manera presidente tambe a bisa anterior ku kada bia FFB ta dal stapnan grandi i bo ta kere kada aña di nobo tin kosnan grandi pa e parti di futbòl i bo ta mira tambe ku awor aki ta wòrdu invertí hopi den e parti ei i bo ta mira ku Boneiru tambe ta bayendo dilanti foral ku e kanchanan awor aki nan ta bezig pa Tur kaminda fasilidatnan deportivo aki na Boneiru wòrdu drechá i tambe e parti mantenshon pasobra hopi bia nos ta papia di drechamentu tur hende ke kos nobo pero nos no ke mantené anto esei awor aki nos tin ku bai hasié konhunto pa mantené loke ku nos a haña nobo pa asina e por dura mas ku bovorbel un pa dos aña. Dus esei ta hopi importante tambe pa e deportistanan i tambe e fanátikonan pa yuda tene kosnan bon, no destruí, no hasi kosnan for di òrdu. Tin ora mi ta tende kon nan ta bezig ta drecha terenonan, outo ta pasa riba terenonan, rankamentu di outo keseinan. Anto esei no ta e intenshon pa nos destruí, nos mester konstruí, kaminda di ban pa nos traha pa asina e deporte por sigui krese pa ora ku nos bai duna bataya den exterior of pafó, asina ku nos tambe por ta kompetitif i tambe riba nivel. Asina ta. Biniendo bek riba nos a papia di e Bonaire Super Cup ku tin tuma lugá dia kuater di mart, nos ta switch over riba e otro ku ta Bonaire Day Cup. Day Cup. Esaki ta, ya, e nomber aki ta nobo pa mi, ta nos ta mirando e schema ku e manera ku le ta bai hunga, nos wak nos por put'é riba e pantaya asina aki. Bo bay yega mas cerca asina y bo sa mira algo asina aki, e Bonaire Day Cup ta bay tuma lugar. Aki nan tur ekipo ta participa of? Correcto, tur dies ekipo. Tur ekipo, e ta manera un warm up todo ey? Si, e ta manera e e bo sa e parti di e e sesenta aña di FFB, e ta algo asina ta, anto esaki a wòrdu krea dor ku Dia di Boneiru semper Boneiru no tin masha aktividat deportivo, anto nos ta bin ku e pensamentu van ey, ban pone algu tòg pa e futbolistanan tambe i pa nan tambe ta den keda den running i mas wega nan hunga ta mas mion pa nan mes i atrobe a wòrdu krea un kopa nobo i ta pa Boneiru i di Boneiru. Ok, esaki ta enkuadro nos por mira el di selebrashon di. Dia di Boneiru. Dia di Boneiru? Korekto. Dia seis di sèptèmber e final mester hunga. Aha, ok. I ki dia esaki nan ta kuminsá? Si bo pone riba e skema, dia seis di mart tin e promé wega. Despues e ta bai nuebe di mart, diesun di mart i diestres di mart. Promé ku kampionato tin kuater wega kayente, ku asina nan por kuminsá warm up, kalentá pa kampionato i durante kampionato e restu di partidonan lo tuma lugá. Nos ta peil esei wak pa e no stroba yun partido durante kampionato tambe, moda ku e por kana yega na seis di sèptèmber pa e parti final. E parti final en konekshon ku. Dia di Boneiru. Dia di Boneiru i selebrashon di FFB su. Aniversario nan tambe? No, no, no. No, FFB, no. FFB su aniversario ta den mei. Dus, pero esaki ta gewoon e algo crea pa Dia di Boneiru mes. Ok. Si. Bon. Bonaire Day Cup. Oh, tremendo. Nos ta mira aki nan e prome partido ta bai entre ekipo di Atletico Flamingo enfrentando Vespo. Esei ta dia seis di maart. Loke ku a wòrdu saká den e loteria ku supuestamente a tuma lugá siman pasá. Korekto, djabièrnè. I di dos partido dia nuebe Estrellas kontra Uruguay i despues bo ta haña aki nana ta dal saka no? Dal saka ta, korekto. Si, ta dal saka un partido bo ta fo i despues bo ta haña e otro ronda kaminda esunnan ku a tòs nan a kai den e siguiente ronda ku ta Juventus. Tin ku bai enfrentá ekipo di e ganador di entre Flamingo i Vespo. Bo tin tambe Young Boys. Ta bai enfrentá Vitesse den e siguiente ronda. Bo tin Arriba Peru lo enfrentá e ganador di Estrella Uruguay i bo tin Real Rincon ta bai enfrentá ekipo di ATC. E fecha di e wega di Juventus ta dia, mi ta mira e alege riba nan. Ok, esei mi ta bai splik'é dikon e dos e dos weganan ei ta habrí ainda. Nos ta pone kuater partido promé ku kampionato pa asina bo por saka e ganadornan. Anto ora ku e ganadornan ta konosí, anto e ora bo por buska otro fechanan durante di kampionato pa e no stroba laga parse si Peru tin un ariba djarason, anto mi mester fech pone un fecha riba djamars pa nan por hunga tras di otro pa nan hunga dòbel. Dus ta p'esei e dos ekiponan ku a haña vrije lot a keda habrí i tin sufisiente tempu pa por wak Wak ki un dia bo fecha, por ki si. dia si por Korekto. pica nan di otro. Esei ta bai mará e ora ku e parti di e schedule di campeonato pa e wak ki Korekto. dia nan to. Si. E importante ta e kuater partidonan awor aki ku ta bai tuma lugá promé pa nos sa ken ta e ganadónan ku ta sigui. Ok. Ki pregunta mas mi tin riba e parti aki ta ku e weganan aki nan ta bai tuma lugá tin tereno disponibel pa Si, nan kaba? riba dje tambe bo ta mira unda e ta. Ah ok, nan ta bai hunga na si si yes yes a teki bo ta mira ku nan ta tuma lugá. Bon great! E prome wega di Atletico Flamingo Vespa ta tuma lugá na vèlt di ATC. Mi ta bisa Stadion Ibi Serous. E ta sona bon si mi ta kere den futuro nan No por. stadion di Ibi Serous, No, pero stadion Stadion Ibi Ibi Serous. Serous. Como cu e ta un de un de fundadornan mi ta kere por ta nan por pega un borchi manera nan haci cu e otro terenonan Sí. na su nomber. Correcto. Ta algo great mi ta kere. Sigur. Por Y e di pensa riba dos esei. partido cu ta dia nuebe ta tuma luga na Rudy Boezem. E ta Estrella Uruguay. Anto despues bo tin Young Boys ta enfrentá Vitesse tambe dia diesun na Rudy Boezem. Anto Real Rincon ta topa ATC dia diestres di mart na vèlt di ATC, Stadion Ibi Serous. Mi ta kere aki nan bròchi aki tambe mester ta kontentu ku e tereno di ATC na Tera Koral lo yama Stadion Ibi Serous, na nòmber di su amigu. Biniendo bèk biniendo bèk serka Patrick, dan nos tin esaki kla, nos tin e Super Cup tambe kla, kampeonato. Aki nan, mira aki, ta tur kos Patrick tin kla aki kaba nos mira henter e prome buelta, nos ta komprende ta un buelta ta bai wòrdu un atrobe aña aki i tin buelta di seis tambe, buelta di kuater tambe. Korekto. Si Tin nan tur. E e otro pagina. Si. Korekto. Esaki ta parti di e playoff. Esaki ta parti di playoff. Anto esaki ta e un buelta ku tuma luga. Esaki ta un buelta. Ok. Nos tin tur e, bon, nos tin nan den studio aki pa ora nos tin ku pasa riba nan. Ku kinan nos por kuminsá bisa bo ku e promé wega ta entre Vespo Estrellas pa e próksimo kampeonato ku ta planeá pa kuminsá dia 18 di mart. Ki bo por konta nos di e parti di e kampeonato di aña aki? Bon Randy, manera ku tur hende sa, tur ekipo ke hunga futbòl. Nos tabata struggle ku e parti di pandemia ainda. Sifranan a bai asina altu, despues sifranan a bolbe dròp, despues nan a bolbe bai altu. Dus no ta tin un siguransa si lo ta tin futbòl si òf no. Despues di tempu nos ta ripará ku hey, kosnan a kuminsá suavisá rònt mundu, lugánan a kuminsá habri, futbòl ta drai rònt mundu. Na Aruba mes nos ta mira kon futbòl ta drai sin problema, ya nan no tin públiko, pero nan e futbòl ta drai. Kòrsou mes su kampionato tambe a kaba te den desèmber, si mi no ta erá. Anto ora ku mi a hasi un kontakto ku nan i nan a bisa mi ku nan tin pensa di kuminsá den mart. Anto mi a tuma kontakto ku presidente, anto presidente tambe a keda di wak di FB, a tambe keda di wak ki dia, ki temporada nos por kuminsá. Nos intenshon tabata pa kuminsá febrüari, pero dor ku e tempu a hala asina korto riba otro, e ora nos a bisa okey, ban kuminsá mart. Nos a ke kuminsá kasi pareu ku Kòrsou. Pero pa motibunan di trabou keseinan nos a schuive ku un siman ku el a sali diesocho di mart i asina tambe el a bin bon pa ekipo di Real Rincon ku ta. Train duro pa nan biaha pa e Caribbean Club Shield. Shield ku esei ta tuma lugá den luna di aprel. Aprel, korekto. Korekto. E weganan aki tambe ta programá pa esakinan si ta programá pa hunga den stadion di Rincon ku supuestamente pa e periodo ta kla kaba. Korekto. Awor no esei a wòrdu disidí ku ta na Rincon. Laga nos bisa e promé buèlta aki sigur lo por bai drei. Pero mirando na por ta e terenonan nos por bai wak ki posibilidat tin pero mi ta kere definitiv awor aki pa awor aki segun skema ta Rincon, stadion di Rincon si tur kos keda kla tambe. Nos tin e lianan habrí si tin hende ku ke hasi pregunta na Patrick Mariana rondó di e tres kompetensianan ku ta wòrdu organisá, Bonaire Super Cup, Bonaire Day Cup i tambe kampeonato regular di FFB ku ta bai kuminsá pronto. Esun di Super Cup ta cuminsa dia 4 di maart. Despues bo tin esun di di Bonaire Day Cup cu ta cuminsa dia 9, no? Dia 6. Dia 6. Dia 6 e ta cuminsa y despues dia 18 di maart nos ta ranca sali cu e campeonato di FFB. Un buelta so e aña aki, un buelta di seis tambe ten, anto ku buelta di kuater. Biniendo bek riba e kampeonato mes, nos tin un yamada na liña, la nos wak e yamada ku ora bo nos a risibí pregunta i no un speech. Yamada bo ta den aire. Randy, kon ta? Eddie. Sí, Eddie. Sigur, sigur, Darío. Loke bo mi ke puntra ta, no? A para cu tur e comisionnan, e comisionnan di referee, comisionnan di di protesta y cosas, tur e comisionnan di cu ta rekeri pa e futbol draai oficialmente y legal. Mi ta keda te aki tambe, ke tende algo di e señor. Danki. Señor Patrick. Ok, esei mi tin contesta riba dje, esei ta reunion ultimo nos a duna di conoce, ta tin dos comision cu a baha completamente y esei a wordo reinstalá, manera nan ta bisa, y tur comision t'ey cla pa e campeonato binidero. E caso cu e comision di director di di castigo, esun di referee tambe t'ey, esun di protesta y apelacion. Esun di apelacion cu esun di straf a wòrdu reinstalá di nobo. Patrick mes ta forma parti di esun ku ta di direktor di kampionato. Di kampionato, si. Bo no ta e direktor di kampionato. Bo ta den e departamento ku ta organisá e parti. E kampionato i kompetitieleider. Kuantu hende tin den e organisashon ei? Esun spesial ku ta atendé ku e. Awor aki mi ta trahando ku pa e aña aki, anterior nos tabata dos i awor aki nos a bira kuater. Birando sinku. E trabou ta bai bira mas suave pa Patrick. Sí, kono mi por parti nan mas mihó i tòg mi ta e último ku ta oversí di tur e tareanan ku wòrdu hasi, pero e trabou ta wòrdu partí ora aki ku nos por traha huntu mas mihó. Bo ta satisfecho ku awor aki bo tin ayudansa ei? Esei ta sigur. Riba na kabes mes di komo direktor di kampeonato ta. Ya, e parti director di campeonato esey ta un discusion cu te dia djawe ainda nan sa si esey ta existi si of no, pero ami ta fungi como e parti competitieleider y responsabel pa e campeonato. Correcto. Biniendo bay riba e campeonato, nos a papia di buelta di seis, despues bo tin buelta di cuater, ke wega final. Correcto. Ke men, Eury, no tin e parti caminda bo ta bay haña si seis ekipo clasifica. Anto e kuater otronan ta hunga den e parti ku manera bo ta tin antes. Si? Esei ta di schedule tambe. Esei ta ora ku playoff kuminsá. Si. E kuater ekiponan ta bai hunga. E aña aki e ta nèt un tiki otro. Pasobra aña pasá nos a hunga ku seis ekipo, pero e aña aki tin e ekipo kuaternan ta haña chèns di hunga dos bia, ke men di manera un uit un thuis. Ah, ok, bon. Dus ta mas wega, ta mas mihó pa nos mes. Ora wega, ora futbòl ranka sali aki, no tin kuestion ku un tim bo ta bai haña, ta bai sinta drumi warda te próksimo aña pa no. No. Ke men henter aña ta bai tin wega, tur ekipo ta hunga, Esei ta sea den sigur. kualke level. Korekto. Dikon Reni? Pasobra ku antes nos a ripará ku bijvoorbeeld ta tin shete ekipo. Anto e kuaternan ta bai playoff, anto e tresnan tin ku warda basta un ratu promé ku nan yega atrobe na turno pa kampionato. Anto tin ora si kampionato dura mes ta te dia ku kampionato kuminsá ekipo ta bai den running back. Pero awor aki nos a sinta analisá for di e tempu ayá te ku awor aki. A bisa no, ban wak kiko nos por krea. Pa e futbòl por sigui drai i mas wega ta mas mihó pa nos mes. Mirando ke men den e parti aki si nos wak kon tur e skemanan ta hinká den otro, nos sa kon e kampeonato dje aña ki ta bai tuma lugá. E plannan ta pa den futuro ku bo por tin asta un bista nos ta bai. Ibi kòrtiku pregunta pa Patrick Mariano. Korekto. Patrick un bon tardi. Anyhow, bon trabou haci, pasobra te ainda ñuene no por bisa cu bo ta, cu bo a haci algo cu ta malo. Tur cos cu bo a haci, bo a haci nan di curason y nos tambe ta mira. Dios bendiciona bo sigui asina. Perti mi ta kere puntra no cu cada un de weganan no, e competitie cu ta bay cuminsa aki no, mi tabata kere puntra nan ta bay na e veldnan di ATC, Rudy Bussel y tambe Elion Flores. Awor mi ta puntra, mi ke puntra esaki, lo bin un polis pa pone ordu? Pasobra e ta hopi habrí. Mi ta haña ku e e e e vèltnan ta hopi habrí ku hungadornan bo mes a kayente wega por tuma un desishon riba nan mes di bula drenta bai atendé ku e rèf òf ku e laismennan. Mi tabata kier a puntra ku ta bini outoridat pa pone òrdu. Masha danki. Danki pa e pregunta. Esei mi por kontestá tambe. Semper den e parti nos a zòrg pa e parti di security. Polis tambe lo por bin, pero ora ku nan tin sufisiente hende. Pero normal nan ta bisa bo zòrg pa bo tin e parti seguridat ku ta security. I e parti di vèlt habrí, si mi bai aklará algu awor aki por ta hopi hende no a pensa. Rincon su vèlt tambe ta habrí. Por ta e tin e muraya rond di dje, pero ora bo drenta ta kantu un vèlt abrí bo ta bai para wak wega. Ta Johnny Kralendijk ta igual. Korekto. Anto ma asta mak mei na playa ku hendenan ta bula over dje hèki bai te riba vèlt bai atendé ku sea hungadó, rèfri òf trenador. Dus e parti di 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 vèlt abrí nos komo fanátiko, públiko mester por komportá nos mes pa asina e deporte por drai. Mi ta komprendé tin ora ku pa tenshon di wega tin hende no ta komportá nan mes, pero ban hasi nos bèst pa sí nos komportá nos mes i demostrá ku Boneiru sí por. Si nos mira den exterior mes, na Hulanda mes tin e liganan mas un tiki mas abou, ta un gando vèlt ta abrí na diferente kaminda ke men di. Tur vèlt ta abrí. Tur vèlt ta abrí ke men di no no mester ta asina ku paso e vèlt ta habrí. Anto e por ta peliger pa e hungadornan. Nos mester yega na e nivel, tantu fanátikonan, hungadornan, tur hende enbolbí den e deporte mester yega na komportá nan mes i dominá nan mes tur momento, sigur ora ku tin momentonan di tenshon di wega, Purba na keda rusto, trankil i laga e kos drei na un manera nètjes, kuminsá na bunita, kaba bunita. Esei ta sigur, Rene. Enton si mi bai bèk riba e parti di, bijvoorbeeld, esun ku nos ta kuminsá ta un toernooi. Anto ora i un ekipo un por organisá toernooi nan mas pasobra ta vèld abrí. Anto. Nos tin yamada na liña? Yamada Sí. na aire? Sí, Randy, dame mes, Eddie. Bo sa loke bo sta papiando hoy, mi ta bai mas leu ainda. Mi ta, ami lanta chikito, no, den añanan, bo bisa den añanan 50 na i bini ariba, nos ta bai wak bala, kos. Unda tin waya, ta e liñanan tin marka hoy. Tur hende ta bari nana, tur hende, pa bo mira kiko disiplina i respet tabata hasi e tempi, no? Bo mira tur hende dal nan beta, nan ta kose, nan yu hende so, te hasta tin nan ka pasa kana gewoon sin bisa hala un tiki atras, hala un tiki atras, ta wega nos ta biba. Bo sa antes kos ta asina bunita, anto ku awor ki nos tin e kosnan aki, e ta dor ku nos a pèrdè nos disiplina, nos responsabilidat, i ami ta bisa te hasta un palabra fèl ku hopi hende a gusta, nos a bira sinbèrgwensa i abusador. Pasobra e kon aki no tin anto nos ta papia di tempu moderno, nos ta papia nos a bira hende moderno, pero mi ta bisa mas moderno ta parse manera mas den fierno. Danki. Te aki nan ki keda. Esei ta Eddie Christian ki trese su su punto di bista dilanti. Mi ta di akuerdo kuné. En bèrdat nos a dura lanta un bala. Promé ku den pasado vi diferente di e warm up torneonan ta hunga na terenonan habrí i práktikamente bo por bisa no tabata tin mas aki aya ta tin algun problema chikitu pero no ta ta asina ku henter e e e evento tabata bira un flop pasobra ta tin hendenan a komportá nan mal. Mi ta kere awendia tambe nos tambe mester por demostrá esei e hóbennan djawendia tambe fanátikonan djawendia tambe por demostrá esei ku Tereno habrí, nos por hunga bala. Anto si bo bo e parti di tereno será ku muraya ta mas tantu ta e parti pa bo kobra entrada. Pa bo Korekto. haña E rese- e parti e reseta parti di. reseta, entrada, pero si no ta bai si tin otro forma pa ekiponan yega na nan entradanan. Ora bo no tin mester di bai kobra entrada tur hende wak futbòl gratis di tal manera i kisas Dor di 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 sponsornan ku tur e partinan ku ensèn ta bini di diferente instansianan ku ta bini ta sufisiente pa kubri gastunan di tur e ekiponan. Esei ta sigur Randy i si mi kwe otro un parti hopi hende ta papia di Hulanda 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 pero si ami mes a hunga bala na Hulanda i e team ku ta na kas, ku ta ku tin su clubhuis, e ta genera sèn via kantin. E ta e ta genera sèn via entrada òf e ta sera para un hende na porta van hey mi mester di tres euro di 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 ticket pa mi drenta. No, su kantin ta bende esei ta genera sèn kuné. Ke men di e tin su snacksnan, e tin su bebida, juice. Energy drank whatever, esei ta genera sèn kuné i futbòl mester por drei. I men den kaso ke nos por kuminsá prepará e ekiponan, nos pone e e e ekiponan di futbòl na Boneiru por kuminsá riba e otro nivel di yega na nan clubhuis, nan kisas nan tin un kantina chikitu kaminda miembronan fanátikonan ta bishitá e clubhuis i asina yuda kontribuí na na entradanan pa e ekipo. Nos tin yamada na liña, yamada bo ta den aire den e parti final. Escuchando e programa tremendo. Mi ta kere dis contribui cu un idea. Pasobra mi ta kere cu mundo completo ta den desaroyo. Anto mi ta kere kisas e idea cu mi tin aki e ta bon pa e dies ekiponan cu tin na Boneiru tum'é, anto wak kiko nan por hasi kuné, pero mester ta usá positivo, pasobra ami ta trese positivamente dilanti. Ami ta kere ku bo mira awor aki nos tin tres ekipo na Boneiru, anto bo tin hopi ekipo ku tin hopi hungadó, bo no ta bai usa tur nan hungadónan. Anto mi ta kere mester por tin un pasashi den huishoudreglement, competitiereglement ku un ekipo ku tin laga nos bisa hopi hungadó, anto e tin hungadónan ku ta kai net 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 fo'i su seleksie òf su selekshon ku mester bai stadion òf e promé bintinan ku bo tin. Anto aya banda tin un otro ekipo si por usa e talento ey cu ta un hoben, mi ta kere nos mes por cuminsa cu un sistema di huur basis of laga mi bisa fia hungador. Ke men di e hungador ey nos mester por hacié posibel cu e hungador ey ta por ehempel sali fo'i laga nos bisa Estrellas. E ta hunga. Bon, yamada kibra, nos ta topa, nos ta wak un otro dia ku nos por haña bo tambe den programa i bo ta por trese bo parti. Nos yega na e parti final, nos tin Patrick Mariana den nos studio ku a bin trese informashonnan. Jammer nos a kere papia over di e parti di organisá e parti di kampeonato di veterano tambe, pero lo mi tuma kontakto ku Patrick pa otro biaha nos bai mas amplio riba e otro partinan di futbòl. Ultimo palabra Patrick? Bo, mi ke gradisí Bosi Boneiru i tambe Renny, abo persona ku a invitá mi den programa i pa mi por a duna informashon na pueblo di Boneiru i mi ta kere awe lo ta ultimo bia. I lo mi tin mas informashon i vooral tambe e parti ku Rene a bisa di veterano lo mi trese mas informashon. Danki Patrick. Asina ki tambe nos yega na e parti final di e programa di deporte awe. Nos recorda bo awe tin ATC Real Rincon na veld di stadion di Ibis Rose awe nochi ke mencionan ku ke wak por pasa e bandanan. Pa awor aki nos ta keda te aki. Mi sa ku nos por toka un tiki tumba. Ate tumbe, pashe. Carniceria Latino pa e carninan mas dushi, mas sabroso di mundu, ta e carninan cu bo ta cumpra na Carniceria Latino. Tur djasabra nan tin nan galiña cu nan ribsnan juicy juicy, liber di vet, liber di hormona. Pasa busca tur bo cosnan na Carniceria Latino. Rekinan ta bon surti bala bala na Carniceria Latino. New World Supermarket seka Long Chun Chang Zeng e chines sin seng antriol pa riba antriol pa bou den stash den montaña tur ta kumpra seka Long paso Long ta bende bon barata Long ta bende bo mesa kamara ta bende porta y bentana aluminium e ta bende tegels tambe e no lubida ku Long ta bende tur midi di tayer pa seka Long y lo keda kontentu Long ta warda bo na kamin di bai Lagun Long Chun Chang Seng e chines sin seng. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba yega di Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. No lubidá ku e Ford Raptor tambe tin e kaya dominá i no papia mes di e Ford Ranger. Rònt Boneiru bo pasa bo ta mira e nechi pikòp aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse. Ta un di e autonan mas elegante ora e pasa riba karetera di Boneiru, no papia mes di e Santa Fe di Hyundai pa bo keda ku fe, e Grand i dies, e Elantra, amo ta masha be model mes tin amo, hopi nechi model, e Tucson nobo nobo riba merkado, tur esaki di unda? Di Ackerman Auto Supplies. JC Herrera ku su Amstel, ku su Heinekens, ku su Vitamal, ku su Malta Amstel, ku su awa San Pellegrino, ku su juice Everfresh, ku su ponche Bonaire, ku su seta di oro, tur esakinan ta di JC Herrera. No lubida riba Amstel Bright i tambe Climax. I no lubida tambe ku JC Herrera ta ofresé bo tambe su, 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 Zulia. JC Herrera na kaminda Amsterdam. Napa Autoparts, tur piesa pa tur auto, spark plug, platina condenser, bearing, pump di as, Napa ta keda Napa. Ora bo tin mester piesa pa auto, ta na Napa bo mester ta. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter, tur esakinan bo ta haña na Napa Autoparts. No lubida ku Napa Autoparts tin tayer tambe na stock, nan tin bateria, nan ta traha slang hidroliko i nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Na unda bo ta hañ'e? Na Napa, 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 Napa Autoparts. Special Security Services, Seguridat di bo kas, seguridat di bo servisio, un por aki den man di ken ku ta. Mi ta rekomendá bo Special Security Services mas ku klaro. Special Security Services i no lubidá ku nan tin un kòntròle kamer tambe ku nan ta inspekshoná Tur e camaranan cu ta den diferente parti Boneiru instala. P'esey ta Special Security Services cu bania der sa cabes nada por bay robes. Loteria Spa Boreal caminda semper bay bo ta un ganador. Loteria Spa Boreal ruman. Bo tin pensa y purba suerte awe? Masha dia cruz ta bou, mi ta recomenda bo Loteria Spa Boreal. Bo sa cu awor aki na playa bo por swipe tambe na e hoofdkantoor di Loteria Spa Boreal. Dies kantoor di numero rond Boneiru y cu mesun amabilidad Ke mesun smak, ke mesun amor a ta dabo na Loteria Spavo Real. Suerte pa awe, na nomber di Loteria Spavo Real. I Pump Station Rincon pa bo ten trankil, Pump Station Rincon, gasolin, gasoil, bòt di gas chikitu, tur esaki na Pump Station Rincon. No lubida tambe ku nos zeta pa motor, tantu di gasolin komo di gasoil. Pump Station Rincon pa bo ten super trankil, ta na Pump Station Rincon bo mester ta. Fábrika di blòki Valentina, blòki pa blòki tur blòki ta blòki. Blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, nos ta papia di fábrika di blòki Valentina. Kabesia pa pilar, banki beton, mesa di beton, balustrada, tur esaki di fábrika di blòki Valentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulina, pero kuidou pa bon brua pèrdè plaka, pasobra e fun ku ta bende blòki ta esun ku e bei Valentina, e bei di blòki. Punta Blanco Chicken Farm, e uno mas tierno, mas dushi di mundu, lo nan ku bo ta kumpra na Punta Blanco Chicken Farm. Mucha skolnan me a laga sa ku webonan di win ta dushi, pero mas ku klaro si esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Buska nan den tur bon tienda, den tur bon supermerkado aki na Boneiru. Mas ku klaro, no lubida ku nan tin tera pa mata tambe nan di Punta Blanco Chicken Farm. Kwiter pa tur heavy equipment na kwiter bo mester ta. Bo tin mester un loader, bo mester un bobcat, bo mester excavator, bo mester dump truck, tur esaki kwiter, kwiter, kwiter. Nan tin porta y bentana aluminium tambe. E stock di mas grandi na Boneiru aki nan di porta y bentana aluminium ta na kwiter bo mester ta. Kwiter ruman nan ta warda bo, claro, na Kaya Corona pega cu Tung Fong Store. I Tung Fong Store bo mester bo mester algu pa bo bisti nechi, mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester un perfume, perfume, Tung Fang Store. Bo mester kos pa hasi bo kas bunita, Tung Fang Store mas ku klaro. No lubida ku Tung Fang Store tin paña tambe. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin tambe tur kos ku bo ta pensa di un tremendo negoshi mester tin, bo ta na Tung Fang Store. Nan tin mashin di kose, oh, masha hopi kos mes nan tin na Tung Fang Store. Seka lisa bo mester ta. Oficina number nos trea, Ingrid ku Ruth, bo mester sa oficina number nos trea mas ku klaro. Nos trea, ora bo yega Boneiru, bo no por keda sin dal pa furba bo suerte den e oficina di number nos trea. Bo mester sa, nan tin dies kantor di number rond Boneiru, nan tin nan hoofdkantoor situá na Playa, tur esaki nos trea ruman. Bo ke gana number? Kumpra bo number na nos trea. Mas ku klaro, nan ta warda bo. Flamingo Party Rental pa stoel, mesa pa mesa, tent, shaving dish, tayoba, stack, grill, tur kos pa bo fiesta. Flamingo Party Rental. Ba kasa dos tres bia kos un bai bon, bo tin pensa e kasa atrobe. Flamingo Party Rental. Devorsio dal aden, bo ke invita hendenan bin tuma noti divorsio. Flamingo Party Rentals. Bo tin yu ta hasinan primera santa komunion. Flamingo Party Rental. Aba mira Sara, ame mira Abraham, fiesta tin. Flamingo Party Rental. Flamingo Party Rentals. Nan ta warda bo na kaya AA Emerenciana number 36. Kria bon pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro. I tambe nan tin kuminda tambe pa gans, patu, powis, tur na Kria Bon. No lubida nan ta keda kaminda bai ya tubako i Kria Bon tin hopi kuminda pa bestia ka kabi yega na Kria Bon. I tambe Constant BV, nos amiguita Liseta Zaragoza huntu ku Patun Zaragoza, bo mester un wc bon, un wc ku no ta gasta hopi awa, mi ta rekomendá bo e wcnan ku nan ta bende na Constant BV. E wc usa un sistema ku ta traha airu vacuum, ora bo flush asi e ta hala e shushi bai kuné, un tiki awa ta basha i esei ta pone ku bo ta gasta ménos awa. No olbidá ku nan tin tambe e veneno ku ta mata tur onkruid tambe. Constant BV ku nan telefon shete ochenta, sero sero sinku i bo por swipe tambe na Constant BV. Kas di Musika Boneriano, bo tin un yu, bo tin un nietu, e tin seis aña, e mucha bo mes sa e ta hopi aktivo, anto bo ke pa ta un poko mas trankil, bo ta hinka den e parti di drum di Kas di Musika Boneriano i nan ta siña mucha toka drum, anto kisas despues e ta toka drum den mes un grupo aki di Kas di Musika Boneriano. Kas di Musika Boneriano pa bo yu siña toka drum. I mala Surinaamse eten, ai malas di lekkere pizza di bami en di roti, oh God zeg, oh di moxi moxi, ai ai ai. Dushi mes ambo. Munda na mala Surinaamse eten, ya, mitad di djesdos nan ta kuminsá, bo por yama tambe i order bo bami, nasi i tambe bo roti, kabritu na fòrnu, nan tin tambe galiña na fòrnu, gestoofde geit, gestoofde kip, ya, shete ocho dos, diesinku ochenta i seis ta numero di telefòn, yama Mala Surinaamse Eten, djabièrnè, djasabra, djadumingu. I Union Mini Market. Na ricibi fruta y berdura fresco ayer me pasa tardi, pero aki ta cantidad di fruta y berdura fresco a caba yega na Union Mini Marca cerca Patricia bo mester ta cu su crew na Caya Emerenciana caminda cu bo ta cumpra bo fruta y berdura fresco fresco, patilla, mango, milon, na ricibi tambe anasa tambe, Jesus e mandarina di papia mesa dushi mesua dushi. Union Mini Market. Antes nan aya un ta tin coriente ta lampi kerosin. A ilumina nan kas den tur e skuridat. Nan a biba dushi sin preokupashon ku na lampi kerosin. Antes nan aya. No tabatin telefon ku sonido di kachu. E notisia tabata bai di boka pa boka. E notisia ta sigui bai te ora ku e plama den e bario di Rincon. Awor Gartish, e number un na Boneiru den mosaiko i muebles di baño, tin mosaiko na diferente size i koló den stock. Pa abo ku ta kontratista, tin diferente hèrmènt i mashin moderno pa kòrta mosaiko di marka europeo. Krusnan na tur midí. Pa un trabou bon akabá mester usa hèrmèntnan di kalidat. Gartish tin diferente koló pa yena nachi i pego europeano na un prijs spesial den stock. I manera nos ta bisa semper, inbertí konsiente. Kumpra produkto di kalidat na Gartish Tegelwerk. Your tile and bathroom specialist. Boluntarionan ta hasi e diferensia. Abo ta hasi e diferensia. Riba 11 i 12 di mart próksimo, nos ta selebrá e di 12 edishon di Bon Doet, e akshon di boluntario mas grandi na Boneiru. Tur hende por partisipá komo boluntario na Bon Doet. Bini ku bo kolega, amigu òf henter bo famia i traha huntu na bienestar di nos komunidat. Huntu nos ta hasié ku hopi dedikashon. Hasi bon, pasa bon! E siman aki descuento riba tur muebles di baño. Gartish Tegelwerk. Your tile and bathroom specialist. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djamars, sorry, djarason 23 di februari. Sinku dia mas separa nos pa yama luna dos di aña 2022 ayo. Ya luna bo nos ta 28 kaba, djamars ta prome di mart. Nos invitado awe lo ta señor Melvin Sentiago, ta yega un tiki lat, debido a un compromiso, e ta na caminda. E ta bini di parti di e servicio Departamento di Komunikashon di KPCN, Kuerpo Polisial. Anto nos ta papia riba dje riba informashon en general, pero tambe muy en partikular riba e tema liña di tep nobo ku e polis ta bai usa. Mi sa ku nan usa e kaba òf ta bai bira entrante prome di mart, pero esei nos lo tende di dje ora e yega serka nos aki. Pues tanten ku e ta na kaminda nos ta ya nos ta da kombersá algu otro kon kosnan ta desaroyá. Nos ta komprondiendo ku tin bastante moveshon riba tereno laboral ku lo mester bai keda atendé pa sindikatonan. Nos ta komprondé tambe ku e Tin preparashonnan a kuminsá pa loke ta trata e petishon di pueblo pa manda un señal kla ku e forma di trata Boneiru ku nan ta bis'é diferensiashon si nos nos ta diferente pasobra nos ta biba geografikamente den otro sekshon di e globo nos situashon geografiko ta otro nos klima etsetera ta otro dus si bo ke diferensiá. i traha lei ku ta kuadra nan bidí ku nos sirkunstansianan sí, pero poko poko hendenan ta eksperensiando E diferenciacion aki ta para birando discriminacion. Enton esey si no por. Y mi ta kere cu Hulanda tambe a realisa esey pasobra den e acuerdo di coalicion nan a usa e palabra cu nan ta bay haci tur esfuerzo pa trata e islanan Boneiru, Saba, Statia gelijkwaardig, equivalente cu esunnan di esta cu Hulanda Europeo. Anto esey nan mester bay haci awor den accionnan, den leynan, den reglanan, riba tur nivel. Riba nivel social esey ta esun di mas importante pasobra dia cu a traha e acuerdo y e lazo directo aki y semper nos a bin ta bis'e e manera cu a formula Provisionnan social ta un manera cu bo por bay noord, zuid, pariba, pabou, pasobra el a wordo formula e provisionnan social lo mester bira di un nivel aceptabel den Hulanda. Te awe no hende no ke duna e contenido kico ke men nivel aceptabel. Loke si nos a mira ku e nivel ta totalmente otro. En ta ni akseptabel pa Boneiru te pa ta akseptabel na Hulanda. Dus esei si ta sigur. No ta akseptabel e penshon di behes manera ta wòrdu pagá akinan. No ta akseptabel e uitkeringennan di onderstand etsetera ku ta wòrdu pagá aki. No ta akseptabel e manera ku ta formulá suèldo mínimo. No ta akseptabel e manera ku ta formulá e eksistensia mínimo pasobra no ta tene kuenta ku nada. Pasobra un rapòrt ku ta sali ku ta bisa bo, ku a analisá kiko ta gastunan básiko di un un komunidat, di un un soltero pero tambe di un pareha, anto ta yega na un montante di 1350. Anto Hulanda di su banda ta kue dje 1350, ta kue 70%. Anto bisa esei ta e punto di referensia. Anto banda di esei tambe ku e promesa ku e ta bai baha gastunan, e ta bole kita 500 dòler for di e 950 paga un onderstand 400 piko dòler. Ke ta inakseptabel. I i riba otro terenonan tambe bo ta mira e tereno di drenta ku sali for Boneiru. Tin kos ta pasando ku niun hende no por kaba komprondé. M'a konta bo esnan dos kaso ku mi mes a atendé. Un kaso kaminda un meneer boneriano, tata, mama, welo, tur ta boneriano, kasá ku un kurasoleño, bibá 42 aña na Hulanda, kasá, ta regresá su isla natal pa bin biba kinan. Anto ora ku e yega, e muhé, e señora, nan ta bis'é ku e mester haña pèrmit di estadia. Inkreibel! Ku pasport hulandes, etsetera. A sosodé dos kaso. Awor m'a komprendé ku a sosodé un mas kaso atrobe, kaminda ku e meneer ta kasá ku un hulandes europeo, 32 aña kasá, e ta yega kinan ku su sèn, e tin sèn na banko, tur kos e tin, anto awor atrobe ta bis'é, abo por drenta, pero bo señora mester pèrmit di estadia. Dus ta un lokura kompleto pa mi e IND ta, mi ta buskando e hefe nobo, ku ta señora Ingrid Sealy, pa wak e por bin splika. Ami no ta komprendé. Mi ta komprendé ku mi tin pasport hulandes, mi tin mi nashonalidat hulandes, mi ta biba kasualmente na Hulanda òf na Kòrsou òf na Aruba, na Sint Maarten, na Saba Station. Dor mi yega na Boneiru nan bisa mi si, pero bo tin ku pidi pèrmit pa drenta. Dus mi ta komprendé e pidi, pues e ta ami ta no, mi sa e lokura, mi ta komprendé. Pues ta tin diferente kos riba tereno di solisitut, manera korektamente hopi hende ta trese dilanti bo ta pone un. Nan ta pone un aviso den korant aki i un aviso den korant europeo. Awor, bo bo sinti sano, sano huisio mester por indiká na bo si bo pone un aviso den un merkado di diesshete miyon hende versus un merkado di bintidos mil hende ku e eskoho for di e merkado grandi di diesshete miyon hende ei ta hopi grandi. Ke men ku tur probabilidat hopi bia t'esun for di e merkado grandi e ta wòrdu selekshoná i ta wòrdu tumá na trabou aki. I nos no ta komprendé dikon no tin un maneho ku ta bisa nò, bo tin ku duna e yu tera, e yu ku a nanse na Boneiru, a biba na Boneiru, tin un bínkulo ku Boneiru, A pa años largu ta haña preferencia. Ken ke bini, ok, e tin ku bai na e di dos eskoho, pero e preferencia si mester ta riba docente. Esei ta un maneho ku gobièrnu di Boneiru mester palabrá ku gobièrnu hulandes pa por implement'é. Esei tin dos efekto positivo na mi manera di mira, e ta garantisá ku bo hendenan di lokal ta haña trabou. por krese den nan trabou, pero tambe e ta promové ku bo hendenan ku ta afó ta regresá bèk. Naturalmente bo mester bai drecha nan kondishonnan laboral tambe pa ta atraktivo pa nan por yega bèk akinan. Pues asina bo tin diferente kos anto ku por diferensiá pero tòg trata nos igual ta posibel. Pasobra e ta sosodé kaba na Hulanda. Na Hulanda tin poko isla ku yama Waddeneilanden, nan ta parti nort di Hulanda. Bo tin Texel, Schiermonnikoog, diferente islanan ei. Kaminda tin areglo spesial pa e islanan ei. Ku ta areglonan, pero esei ta hasi nan desigual ku nan kompatriotanan ku ta biba riba tera firme. Úniko kos ta tene kuenta ku e sirkunstansianan ku nan ta chikí etsetera, ku no ta pa loko ta traha kas, no ta pa loko bo ta bin establesé riba e isla. Dus tin un maneho, un vishon kon bo ta protehá i kuida e isla. I Boneiru tambe ta un isla. Nos no por habri porta. Natural ta bon pa imigrashon bini, ta bon, semper ta bon. Imigrante ta yuda bo krese bo pueblo, pero bo si hasié ku un maneho, ku un vishon, ki kiko bo ta logra kuné, pa bo no krea situashonnan straño. Tin diferente otro kos ku ta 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 hunga un ròl ku bo ta nos ta diskutiendo internamente pa asina splika e pueblo pakiko, pa splika tur gremio. Pakiko ta nesesario pa manda un señal kla ku pueblo no ta kontentu ku e forma ku a yena i ku ta yena e laso direkto aki? I e pueblo a ekspres'é si e bia kaba. El a ekspres'é diesocho di desèmber 2015 kaminda no ménos ku no ménos ku dos 66% di hende a ekspresá nan mes ku nan no ta kontentu ku e forma di e parti ku nan a na manera ku a yena e laso direkto. Ke men un ta un kos nobo, ta un kos ku pueblo a bisa kaba un bia ku pueblo no ta di akuerdo ku e forma ku a yen'é, pero aparentemente e ta tur hende ainda ta komprondé òf ke komprondé i sigur nos gobernantenan, nos representantenan no ta komprondiendo e mensahe ei ku pueblo a manda kaba. Dus bo tin bo tin diferente ehèmpel ku e trato no ta igual. Mira mi a bisa den kuminsamentu penshon di behes no ta igual, ònderstand no ta ekivalente, suèldu mínimo no ta ekivalente. Kòrda bo mi no ta bisa palabra igual. Mi ta bisando manera a bisa na 2004, nos ta bay haña sueldo minimo mesun haltu ku esun na na Hulanda, anto den euro. Ta esei mi ta bisando. Mi ta bisando ku e sistema kon bo ta yega na paga AOV mester ta igual. Por ehèmpel na Hulanda e ta 70% di e sueldo minimo. Kalkulashon di eksistensia minimo tampoko no ta ekivalente. No tin supsidio riba bibiendanan partikular. No tin un fondo di desempleo. Ta pa aki? Ta pa mi? No tin un fondo di desempleo. Ora bo perde trabou, mi ta kohe semper e ehempel di Bopec, di un di un dia pa otro un grupo grandi a perde trabou i si nan kasá ta traha i ta gana minimumloon òf mas, nan ta sin entrada. E úniko entrada ku nan a haña ta sesantia. Pero sesantia no ta un fondo di desempleo, e ta un kompensashon pa su baña retiro inboluntario. Kontra bo boluntat a retirá bo. Interes na banko aki na Boneiru bo ta paga te máksimo 27% di interes riba fiansa. Mi ta benta nòmber di e instituto, pasobra esei ta idea, pero bo por paga te 27% na interes, mientras ku na Hulanda ta 10%. Bo ke splika mi kon bo ta stimulá hende, por ehèmpel pa bai traha kas pa bai hasi un fiansa di hipotek? Nos no tin transporte públiko. No tin un penshon general. Anke ku smak ku sindikatonan ta lucha i ta riba mesa e diskushon pa introdusí un penshon general, nos no por hasi awor aki pasobra bo tin ku bai pidi ora e trahadó un prima i e dunadó di trabou tambe un prima. Ban bisa si bo bisa 18% di su di e salario mester bai den e fondo ei, di kual E trahadó tin ku paga un tersera parti, ku ta 6%, e dunadó di trabou ta paga dos tersera parti, ku ta 12%, ta nifiká un peso mas riba e salario di e trahadó ku ya kaba su salario no ta yega. Ke men nos mester hasié ku koutela. Asina ei nos por sigui mustra ku tin diferente ehèmpel pa nos mustra ku no tin e e igualdat ku nos ta papia riba dje. Anto den e kontekst ei mi ta bisa ta bon pa tur sektor ta informá pa nan sa ta over kiko nos ta papiando i ku ta i ku ta algu ku nos ta papia ku ta bèrdat. No ta kos ku nos ta chupa for di nos dede pero ku tur hende por sinti. I asina lo tin mas. Ya. Awor kon nos hendenan ta sobrebibí? Esei tambe ta interesante. Pasobra esei tambe Hulanda ta usa i e sa. Nos hendenan ta nan ta usa un strategia di sobrevivencia masha peculiar. Nan ta us'é den forma di tres, cuater famia ta bay biba hunto bou di un dak, caminda cu nan por comparti pa cuminsa e huur di otro, nan por comparti e gastonan den cuater famia cu ta haci e gastonan berdad mas abou, pero e consecuencia di biba riba otro Ta ta pió, pasobra bo por haña violencia doméstiko, pasobra muchu hende riba otro, e tolerancia ta baha, tur hende tin otro karakter, no ta bon pa bo biba huntu, si? Un otro forma ku nan ta usa pa sobrevivencia, strategia ta biba di debe pa debe. Mi ta fia sèn serka Feliciano we pa paga toko A, anto despues mi ta fia sèn serka Nochi pa we paga Feliciano. Despues despues mi ta ke manera bo ta biba di debe pa debe ku tampoko ta hasi e bida di wende agradabel. Otro manera di strategia ku ta usa pa sobrevivencia ke trahadó ta traha dos te tres trabou. P'e yega ke sean yega, pero esei tambe ta bai a kosto di su salú. Pasobra si bo si bo traha dieseis ora pa dia òf binti ora pa dia, kiko a sobra pa bo sosegá? Pues e e strategia einan ku Hulanda sa, e ta ami ta haña e ta mal us'é dor di bisa bai ate nan ta gana nan sèn tòg di otro forma. I finalmente e otro forma di bai den un un sobrevivencia ta, esei ta lamentabel, ta drenta den e sirkuito kriminal. Un hende pa sobrebibí ta bai hasi kosnan ilegal, drenta den benta di droga, whatever, ku ta kosnan kriminal, p'e logra sobrebibí fin luna. Anto tur e strategianan ei ta strategianan ku Hulanda sa di dje i a avisá Hulanda, atvertí Hulanda, no usa e strategia ei pasobra bo no ta hasié na Hulanda. Ke men otro otro manera esei ta deskriminashon i no ta diferensiashon. Pues mi ta spera ku den kurso di e tempunan ku ta bin pasobra esei ta idea ta bai na informá tur sektor di nos. Awor aki por ehèmpel diskushon den komunidat pasobra no ta gobièrnu no ta duna atenshon ku Kosto di hasi negoshi a subi barbaramente. Awa koriente a subi, transporte a subi, tur e tur eseinan a subi ku ta kosto di hasi negoshi ku ta obligá e komersiante pa bai subi preis di su produktonan pa e sobrebibí. Te ben ta tempu pa gobièrnu sinta huntu ku e komersiante wak kon ta solushoná e problema aki, sea ku ta via supsidio, un manera òf otro mester sinta kombersá pa asina yuda E pueblo. So, ora ku kosto di hasi negoshi subi, ku preis subi, esei ta afektá atrobe e e hende ku ta gana salario. Shownan a yega entretanto serka mi Melvin Santiago, el a yega manera el a palabrá un tiki lat pasobra e ta tin otro kompromiso. Melvin, bon tardi, bon bini serka nos. Bon tardi Nochi, bon tardi na bo oyentesnan. Diskulpa pa e e tardansa. No, ta komprendibel. Situashonnan di trabou a tene un tiki. Si, ta komprendibel. M'a komprendé ku bo ta hefe di sekshon di informashon. Si, korekto. E servisio di inteligensia di Kuerpo Polisial. Ah, di inteligensia, si. Oké, asi e ta yama informashon, inteligensia. Si, korekto. E ta seka bo san tur tep ta drenta Si, di tur kos. Tur informashon, tur, si, laga nos bisa tur informashon, tur eseinan, tantu eksterno komo interno di otro departamentonan. Ta yega serka bo sa. Ta yega serka nos. Ok, bon pa bo splika anto komo sa ki ora bo ama yama duna un kos. Sa bo ta bai analisa ku ta algu serio òf no serio? Si, esei ta unu. Por ehèmpel e momento ku e persona yama òf momento ku ya nos a papia di yamada òf otro formanan ku informashon ta yega serka. Hopi personal tambe. Si, tur tur tipo di informashon di tur tipo di forma ku ta yega serka nos, serka nos e informashon ei ta wòrdu analisá i. A base di e analisanan ku nos ta hasi ta nos ta produsí nos ta saka sierto produktonan. Entre otro preweegdocument, bestuurlijke rapportage, etcetera, etcetera, pa tantu departamentonan interno i tambe e parti externo, por ehempel e bestuurlijke rapportagenan ta bai direkshon di gezaghebber. E ta bai den e driehoekverhouding. Korekto, Ora si. den e driehoek Korekto, si. officier. Mi ta bai sigui elabora riba dje, pero pa tal rason un persona ku bo ta kita tambe ku bosan ta bai habri un liña di tep nobo òf bosan a habri un liña di tep nobo, mi sa kon e ta. Si, korekto. Nos a pa bai bèk un pida den historia pa splik'el. Ta asina ku nos tabatin un liña di tep, kuerpo polisial, pa basta tempu kaba, shete unu shete, shete dos sinkuenta i unu. Unu, e tabata un number, ta bisa number largu. Di dos, e tabata un number ku no tabata gratis. Pues esei no tabata hasi el era nos bisa atractivo pa un persona ku ke yama duna un tip ku por ehempel tin un telefon celular ku su karchi tin un dòler dos dòler di tegoed. E ta e ta pone e persona duda pa yama òf no yama paso kisas ki ratu e mester di su bèl tegoed pa kualke kos di urgensia otro. Pues nos a evaluá e situashon i nos yega na e idea pa ban hasi e number di tip un number mas kòrtiku. i tambe gratis pa tur persona yama. E number awor ki nos ta den e periodo di prueba, periodo di transishon, pues aktualmente tur e dos numbernan ta aktivo ainda. Pero Eso 51 es un bieu? Sí, e ta aktivo i e number nobo, kual ta 93 dies, tambe ta aktivo, pero awor ki nos ta den un, laga nos bisa, un periodo di prueba, di transishon. I poko poko e number shete diesshete She 251 lo bai na disparsé i e 93 dies ta bai bira e number definitivo i ofisial pa duna tep na kuerpo polisial. Bosan na Boneiru ta ta eksistí 911? Sí, 911, esei ta, laga nos splik'el tambe pasobra esei ta hopi importante. Un number di tep no ta un number di emergensia. Nuebe di asuntu number di emergensia. Si tin un kaso ku bo mester di asistensia polisial n'e momento ei urgente, bo tin ku yama nuebe diesun. Nuebe tres dies no ta un number di emergensia, e ta un number ku bo ta yama, bo no ta haña niun hende na e liña, bo ta haña un sistema di tape, einan bo ta duna bo bo tep, duna bo informashon i esei ta wòrdu grabá, e ta drenta na nos departamentu via di un sistema di email. Bo ta haña un voice note via di un sistema di email, pues no ta bo no ta mira niun number, bo no ta mira niun datos, nada di yamada, solamente un voice note ta drenta. Ta completamente anónimo, ami ku a yama, bo Correcto. bo por reconoce ken mi ta. No, nos no ta reconoce esei y cu e informacion ei cu drenta via de linea di tip, nos departamento ta traha un proces verbal y tambe pa yuda garantisa anonimidad di e persona, e forma cu nos ta traha e proces verbal tambe ta di tal forma cu e ta haci'e mas dificil cu cualkier persona cu tende di e informacion of algo por trace back cu ta nochi a yama. Por ehempel, nos no ta menciona dia, fecha ni ora. Nos ta pone, por ehempel, den prome cuartal di aña 2022 a drenta tal informacion. Nos no ta menciona sexo den proceso verbal, nos no bisa, wanneer na Holandes ta bisa hij of zij. Nada di esei nos no ta menciona den e proceso verbal. Ok. Entonces, e 93 dia esei ta, laga nos bisa, ta un parti robot. Ta e ta e ta wòrdu grabá. No tin hende ta kontestá bo. Korekto. Nuebe djesun sí hende ta kontestá bo. Sí, nuebe djesun sí ta hende ta kontestá. Einan si bo no ta anónimo, ora bo yama nuebe djesun, bo ta yama pa un kaso di urgensia, bo ta haña e nos sentrale pòst, e sentralistanan. Einan nan por hasi bo mas pregunta, mas tuma mas informashon, di modo ku nan por dirigí e e patruya òf e e unidat ku ta bai asistí bo. Mas mihó ku mas informashon pa bai atendé asistensia. I nan por yama e e e esun por esei nan ta polis, por esei ta un ambulans mester yama. Ta nan ta hasi ora awor? Sí, nan por yama el anto via e meldkamer pasobra nos sentrale meldkamer ta p'esei ta sentrale meldkamer e ta tantu pa ambulans, polis i brandweer. Brandweer. Na afó mi sa mira ora nuebe djesun yama, nan ta bisa si un mucha chikita yama mira ku su tata ta batiendo muhé òf omgekeerd òf e ta un peliger di bai mat'é na modo di papia òf el a un atake di kurason. Tin bia e bo ta mira ki shon e ta guia e e hende. Korekto. Esei seka bo sa tambe? Korekto, seka nos seka nos tambe ta e ta e kaso, bo ta purba depende di kiko e melding ta e persona ku ta den sentralista, nan tin instrukshon, nan ta purba tene e persona mas tantu na liña, purba saka mas tantu informashon posibel, purba instruí e persona pa hasi sierto kosnan en espera di e E yegada di e e yegada di e patruya, korekto Oké. si. Pa loke ta trata bo nos bai riba e tep liña di tep ei. Tur tep ta bon bini? Ke men. Tur tep ta bon bini. Fe momento ku bo ta na altura di kualke echo kastigabel òf kualke situashon ku bo ta bisa bo ta mira ku den bo bario tin situashonnan di bendemento di droga etsetera bo por yama duna bo tep. I manera mi a bisa semper tur tep ku drenta no ta sin mas, polis ta aktua riba No, e tep. lógiko. Tin ku bai evaluá e tep, tin ku bai analisá e tep, tin ku bai hopi bia nos ta bisa manera nos ta bisa bo tin ku bai plus e op anto promé ku tuma akshon riba dje. Pero no ta asina así ku bo sa ta bisa ah e tep aki ta kohe loko. No, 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 tur tep ta wòrdu tuma debidamente na serio i mi por menshoná tambe ku Tin sierto kasonan, investigashonnan grandi ku a kuminsá a base di un tep ku a drenta. Ok. Esei a resultá ku ora nos a bai plus op, nos a bin enkontrá mas kos den direkshon di e organisashon kriminal ei. Anto esei a yuda nos yega na henter un un base, anto laga nos bisa loke nos ta yama den den nos departamentu na un preweegdocument ku ta bai, pasobra mi por splika esei tambe den Ta bon, ta bon. Mi ta menshoná e E proceso, si, e proceso, si. Hopi bia na nos departamento, mi ta bisa nos departamento ta bo por considera como architecto di e departamentonan di recherche cu departamento di surveillance, di patruya etcetera. E parti di recherche caminda casonan ta cuminsa hopi bia bo ta haña onderzoeknan projectmatig, investigacionnan cu ta dura dos tres luna mas largo. Anto nos ta prepará tur e investigashon a base di tur informashonnan ku nos tin. Nos ta bo ta analisá e informashon anto a un dado momento bo ta haña bo ta haña un sea un persona òf un grupo, un organisashon ku ta bezig ku sierto aktividatnan kriminal. Eseinan nos ta bai sigui pone tur kos riba un riba un rei. Nos ta traha un asina yama un preweegdocument. Dikon un preweeg? E preweegdocument ora nos kaba traha e tin ku bai un asina yama stuurploeg ku ta wòrdu formá dor di Ministerio Públiko, Kuerpo Polisial i e otro departamentonan ku nos ta traha huntu kuné tambe, por ehèmpel Kamar etsetera. Den e stuurploeg nos ta bai wak e nan ta bai wak e Enter e e proceso di e investigashon. E tekening lo dice así. Sí, korekto. Nan ta bai wak e, e ta wòrdu evaluá, e ta wòrdu pisá, ta bisa un preweeg, e ta wòrdu pisá wak si unu nan ta kuminsá wak nos tin sufisiente kapasidat òf mester buska asistensia, mester buska whatever ku mester ku nos por ta ku nos por atendé ku e E kaso. e kaso ei. Ok. Ora momento ku esei wòrdu afgedekt e ta ok, esei ta bai bèk e ora ei pa e departamento di recherche, einan nan ta traha projectplan, nan ta bai sigui ku e ora ei investigashon ta bai start. Ta bai start Ofisial, ja, ofisial. e investigashon mes ta bai start e ora ei kontra e organisashon òf personanan ku ta bezig kometí. I manera bo a kaba di bisa awor tin diferente kaso grandi ku a kuminsá ku tip. Sí, korekto. Mi ta bisa porcentahe, pero e ta e ta e ta forma un parti grandi di henter e trabou policial, e e dunamento di tip ei? Sigur, semper, ya, no e ta forma e no ta e no ta e gran mayoria, pero e ta sigur un parti hopi importante ku ta yuda nos hopi bia, hopi bia un un tip pa chikitu ku e por ta, pa nos si e ta di gran importancia, anto ta p'esei nos ta nos ta aprecia e parti di dunamento di tip pasobra e ta yuda grandemente den hopi caso. E por bay conecta cu otro caso tambe. Corecto si, corecto e por bay conecta cu otro caso y nos bisa tambe un tip cu bo yama duna no ta un laga bisa e proceso bal di tip cu nos traha nunca no ta bay wordo usa como prueba. Ok. No ta bay wordo usa como prueba, ta p'esei nos ta encurasha personanan tambe si si bo ta sinti cu cu bo no ta core peligro of cu cu no tin repercusion pa cu bo informacion cu bo ke duna na polis, si bo ta sinti bo safe, ta recomendabel pa bo duna un declaracion como testigo. Ok. E momento ey bo ta duna bo declaracion, bo ta bin dilanti, bo ta bin na warda di polis, Bo ta duna bo deklarashon, bo ta firma bo deklarashon, eseinan si ta partinan ku por wòrdu usá komo prueba kontra e personanan. E persona òf e organisashon. Korekto, si. Pero esun anónimo no. No, e no ta wòrdu usá komo prueba, e ta mas. I manera bo a bisa, niun hende por trace back ta ken a yama. No, no. Oke, ke men. Anto. E ta mas bien un sturing informatie. Ma como digo, anto ori bo sa tin cu bay haci bo sa echt e trabou mes, e research trabou. Correcto, si. Ma como digo, ke me hende por yama. Ora mi pregunta ta, hendenan ta haciendo uso di. Si, hendenan ta haciendo uso di di e tiplijn. Nos ta agradecido, anto mi tin cu menciona tambe e tiplijn manera ta nuebe tres dies, e ta conta pa e dos otro islanan tambe, Saba y Sint Eustatius. Nan tambe por yama mescos cu Boneiru, nan ta djis yama e nobenta i tres dies. Nan ta yega na e liña anónimo di polis i nan ta hasiendo uso di dje tantu na Isla Ariba komo aki na nan. Último ki mes mi por menshoná ku tabata tin un tepka drenta di Isla Ariba, ora nos a bai aktua riba esei, nos a logra konfiská un kantidat di droga ku tabata yegando haf di Sint Eustatius. Pues ta hasiendo uso di e. E liña di tep i e ta duna resultado tambe. Ok. Awor konta ku ke ku bia pasá bo ta aki den mes bosan tabata bezig òf ta kaba konta ku bosan kontakto internashonal tambe por yama un hende ta skucha na Kòrsou ta skucha e programa. Si. Awor e sa ku Cho òf Martha ta biniendo mañana Boneiru ku un lote di droga den un den un boto. Si. E por tambe por yama for Kòrsou? E ta por yama, por ehempel, nos tin contacto cu UTS. Okay. Nan yama nuebe diesun. E number bieu e shete diesshete, esei si ta conecta cu Corsou, okay. Nan por yamele, pero semper y cuando um, si nan duna e tip na Corsou, mirando e conexion cu nos tin cu nos coleganan, la bisa di mesun departamentonan cu esun di nos na Boneiru, si nan haya informacion, si nan haya tip, nan ta pas'é directamente pa nos aki nanan. Um, di otro banda tambe mescos, si nos haya informacion aki di algo di Corsou, Nos ta nos ta pasele over pa Kòrsou. Aruba tambe sa Aruba, Kòrsou. Sa tin bon kontakto. Si, esei ta si mi por menshoná tambe ku e parti di inteligensia, departamentonan di inteligensia di e islanan, Boneiru, Kòrsou, Sint Maarten, Aruba. Aruba, ta bisa e islanan. Islanan bes i islanan kas. Korekto, si. Si, si. Tur e islanan awor aki nos tin un sentro di inteligensia. Por ehèmpel esun di Boneiru ta ICBES, Intelligence Center BES. Esun di Aruba ta ICC, Intelligence Center Curaçao. Bo tin Intelligence Center Sint Maarten. Aruba tin Fusion Center. E departamento ei nos ta traha hopi será ku otro. Kada tantu tempu, un bia pa luna, nos komo hefenan tin un overleg ku nos ta sinta otro, nos ta papia over di desaroyonan ku tin. Nos ta bezig tambe konhuntamente tur e islanan pa desaroyá tur e e Lo bisa e centronan di inteligencia aki pa nos bai na un nivel mucho mas alto, pa nos por bai traha mas uniforme cu otro. Y e parti hopi importante pa nos por a formalisa y garantisa e parti di intercambio di informacion. Sobra con cu bai bin, Corsou cu Bonaire ta pega cu otro, nos ta cerca otro, pero Corsou ta un pais los for di nos. Ta hopi bia bo mester haci uso di rechtshulpverzoek etcetera. Anto awor ku nos ta bezig, nos ta kanando e trayekto ku nos por yega na sierto protokolnan Ku tin ta mester wòrdu pasa reglá, ku nos no mester bai kana hasi henter e petishon. proseso ei momento ku mester interkambiá informashon. Pues e e kontakto ta ei ku e islanan, nos ta desaroyando esei i pa loke ta trata Boneiru awor aki, henter e e parti di informashon e inteligensia aki, nos ta poniendo pasonan basta basta grandi. Entre otro motibu di kon a yega poko lat, nos tabata bezig awor i ta poniendo ultimo puntonan pa e konekshon ku Interpol. Esei mi ta puntra bo. Si, korekto. Ya bo ya krimen ta pasa frontera, ke men konta ku internashonalmente. Si, mi por menshoná ku pronto ta kere Kuminsamentu di mart aki, pa promé biaha den historia, Boneiru ta bai haña su mes ofisina di Interpol. Pe ubiká serka bosan? Ubiká serka nos. Esei ta nifiká ku mi ta abri, nos ta abri nos computer kinana, nos tin konekshon ku 165 pais. Figura bo. Ke men si nos tin un informashon, si nos tin kualke pregunta, nos ta bot'é riba e den e netwerk ei. Primi sent, bo tin 69 pais ku ta risibí. Shen sesenta? Un seis nuebe. Un seis nuebe, bon. Sí. Ke bende un bon propaganda pa Boneiru no? Sí, korekto. Los for de koi kriminal e ta e ta e ta promoshon ku Boneiru ta bira konosí. Sí, Boneiru ta bira konosí den tur e paisnan ei. Pues ta desaroyonan ku ta kanando i un parti loke nos bisa lokal tambe ku ta hopi importante, ku ta bira hopi importante pa nos. Pasobra ku nos ta konsentrando hopi riba e parti di Ondermijnend criminaliteit, caminda cu bajo mundo ta mas y mas ta mezcla cu e bovenwereld. Esey nos ta concentrando hopi riba dje awor aki y for di nos departamento a lansa e e deseo algun tempo pasa pa bin cu un RIC, loke ta conoci na Rwanda como RIC. Esey ta e parti di un Regional Informatie en Expertise Center. Esey ta e parti cu ta bay atende cu Crimennan cu ta mina, ondermijn criminaliteit y e parti di cu bo por atende cu tipo di crimen ey riba e parti bestuurlijk tambe. Ok. Mi ta magina mi cu e ta rekeri special training di e personal cu ta bay atende cu por ehempel Interpol, e bureau Interpol? Si, esey tambe. Pasobra ondermijnend criminaal gezag ta Ta zwaar. Sí, e ta, e ta hopi pisá. Sí. Esei ta hopi Ta pisá. likidá of hasta omkoperij. Tur esei. Sí, sí. Pa e parti di, di Interpol, esei nos hasi sierto um, trainingnan ku nos haña for di, for di Lyon, for di Interpol mes. Nos hasi trainingnan online. I aki dos siman lo bai bin personanan pa duna e personanan training aki nan mes tambe kon pa traha ku e sistemanan, kon pa atendé tur e partinan. Entonces ta rekerí sierto trainingnan. I pa e parti di rik ku ta rekerí Boneiru esei tambe pa splika nochi ta e ta bai bira un un biro apart, e no ta un biro di kuerpo polisial e ta bira un biro apart di forma ku Tur e instansianan, ta kuminsá ku OLB, Kamar, Polis, Ministerio Públiko, SZW, Belastingdienst, tur ta bai bini huntu pa pa bai traha riba e tipo, e forma di krimennan ei ku ta mina nos, ta ta meskla su mes ku bovenwereld. I mi por menshoná ku nos ta basta leu kaba e promé aña. Kaminda ku nos hasi e ta bisa nos hasi e investigashon riba si un rik na Boneiru ta halbar, esei a resultá positivo. For di e e parti promé ei a sali un rapòrt kaminda ku nos a pidi Hulanda finansiamentu. Desèmber nos haña aprobashon, nos haña finansiamentu pa bai kuminsá ku e rik biro i pronto nos ta bai kuminsá bai e parti di ehekushon. Pa pa lanta e bureau, e parti di ehekushon ta enserá ku ta bai sali vakaturanan pa un un direkteur i sierto otro funshonnan mas ku tin ku bai traha den e bureau rik. Riti. Pa mi sa ku bo por, si no por ta posibel tambe, ku bo por duna un ehèmpel pa hende for komprendé kiko lo por ta un aktividat ku a baho mundu ta drenta den un gobièrnu, penetrá den un gobièrnu. Mi sa ku bo tin un ehèmpel. Kisas ta na Boneiru, kisas. Bo sa ntende? Bo ya, e parti ei, un ehempel ku mi por duna ta fásil momento ku hopi bia personanan ku ta hasi uso di labamento di plaka sa ku nochi tin un negoshi, nochi negoshi ta drai bon, un nan ta bin purba kumpra andel den negoshi nochi i hopi bia na Bonaire nos tin e toolsnan Ku bo por awor aki anto nos no tin toolsnan ku bo por por ehèmpel un un wet bibop kaminda ku bo por investigá e persona ei a base di e petishon ku el hasi pa un vergunning. Oké. Nos no tin e posibilidat ei. Antes mi ta kòrda mi ta diputado di kuenta ora ku un inversionista bin, gezaghebber ta hasi uno ku ta yama un antecedentenonderzoek. Sí, bo ta hasi antecedentenonderzoek pero te einan e ta yega tambe. Oké, ke men ta e ta sufisiente. Tin hopi mas posibilidad cu bo por bay mas diep, pa bo por pasobra antes nan ta onderzoek hopi bia e persona nunca a bini en contacto cu husticia. Ma comprende bo. Pero e tin su actividadnan si caminda cu e ta yega na na laga bisa e placa shushi ey cu e ta purba di di laba, anto kisas e ta hacié den vastgoed, e ta hacié den den negoshi etcetera, anto Ma mira un carta di Ministerio Publico, e ta publico, so el a bay pa gezaghebber, Tabata den kuadro di e kadernota grondbeleid. Sí. Kaminda e ta waarschuw, nan ta nan ta lak e nomber si bo ta komprendé. E ta waarschuw e bestuurscollege pa wak ora e dunament di tereno, ken bo ta duna, so nan por usa tumament di tereno tambe pa laba plaka. Korekto, si. Esei tambe ta ta partinan ku nos tin atenshon p'e. Anto ultimo mi ta kere rapòrt ku nan a saka tambe ultimo, esei tambe ta un rapòrt públiko ku a sali hopi hende sa di dje, ku Boneiru ta un isla hopi atraktivo pa pa bou, pa konstrukshon. Sí. E parti di di konstrukshon, anto den e parti ei nan ta avisá tambe ku e ta hopi atraktivo pa labamento di plaka den e e parti di di konstrukshon. Sí, vooral den vastgoed hoor, Korekto. traha kas ku asina. Sí, ta p'esei nos departamento tambe tin hopi kontakto ku FIU, esei ta e Financial Intelligence Unit, kual tambe awor aki tin un persona permanente na Boneiru ku ta traha pa nan, ku tambe nos tin hopi bon kontakto ku nan, nos ta interkambiá informashon. Pues poko a poko nos ta purba na fortalesé henter e kuerpo, henter e liña di, laga nos bisa, henter e liña hudisial, nos ta bezig ta fortalesiendo awor aki pa nos por atendé ku e tiponan di krimen ei i huntu ku eseinan tambe awor aki Pero e nos ta tin. bira obligatorio Melvin, kaminda ku ami ta ku mi mes komo ehèmpel semper e komprendé, mas un petishon na bestuurscollege pa mi traha un cas grandi, whatever, etcetera, un inversion, of mi lanta un proyecto, etcetera, e ta bira obligatorio cu bestuurscollege prome ke bisa si, mester pasa cerca boso? Of saca Sí, e grupo ei? Esei ta e caso awor aki, pero atrobe manera mi a splica anochi, ta p'esei nos ke purba, of nan ta bezig pa purba mas pronto posibel introduci e ley di Bibob. Esei ta duna e toolsnan ku bo por investigá un persona ku ta hasi petishon di un un vergunning muchu mas profundo. Ma komprendé. Den momentonan aki si un persona hasi un petishon si e no ta konfor den niun sistema hudisial Kriminal, sí. kriminal e ta hasié difísil pero awor aki si bo tin e wet Bibob in in place. Bo por bai mucho mas diep pa bo bai investiga e persona ei prome ku bo bai over pa otorg'é un un permit. E lei di Bebop no ta mundo a bira moderno e ta e ta privacy schending. No no no. Bo tin No no no. Den mi den mi den mi bieu pasa. No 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 e no ta e no ta privacy privacy schending i for e momento ku bo Hasi petishon pa e pèrmit ei, abo tin ku duna bo outorishon ku bo ta di akuerdo pa nan bai investigá bo. I si bo ta limpi, bo tin nada di skonde, bo mester bo ferguning pa bo sigui, Bo ta duna, bo ta duna bo bo okey pa pa hasi bo investigashon. Pues. Ke men awor aki Tweede Kamer ta bezig ta trahando e lei pa bosan. Bo ya, e lei, laga nos bisa, e lei ta eksistí, pero e ta eksistí, solamente nan ke bin kuné pa introdusí aki na Boneiru tambe. Tin sierto puntonan ainda ku nan tin ku kaba atendé i mi ta spera ku pronto, pasobra tin un werkgroep tambe ku ta bezig atendiendo e parti ei i mi ta spera ku pronto esei lo ta in place di modo ku nos por hasi uso di e lei. Tin tres kos ta biniendo, Interpol, e Rietbureau plus e lei pa duna bosan e ondersteuning pa por hasi e trabou. Korekto, si. Ke men kuerpo polisial ta birando laga nos bisa hopi internashonal. Si, kuerpo polisial ta birando hopi internashonal, pero den e kuadro aki atrobe ta p'esei nos ta bezig hopi den e integrale samen e integral e integrale samenwerking. Por ehèmpel e wet Bibob ku e Riek eseinan ta integralmente no ta kuerpo polisial so, ta kuerpo polisial ta Un parti di tur e di e totalidat ei. Ma komprendé. Ke mi ora bena bo a menshoná SZW tur esei, nan ta bin sinta operá den e kos òf ta task force ke ta? No, nan no ta bin sinta ta bisai e parti ei ta bai bin un rik bureau. E bureau ei ta e parti ku ta bai koordiná henter e parti di e parti ei. Di tur e instansianan ku mester ta. Tur e instansianan ei ta forma parti esei i om di sofel tijd nan ta bini huntu. Nan ta bin ku kasasnan ku nan tin, situashonnan ku nan ta topa, anto e ideanan tur ta wòrdu bespreek. Anto for di esei ta mira ki akshon ta bai tuma riba e parti ei. Bo a bisa awor ei Boneiru ta atraktivo pa konstrukshon i di ten gevolg komo konsekuensia e ta atraktivo tambe pa laba plaka. Korekto. Esei ta nifiká ku entretantu den e e e e añanan ku a transkurí, no bosnan dirèkt, pero Ministerio Públiko tambe a bisa a skibi a sali bisa ku su punto di lanse ta bai ta entre otro esei. Sí, korekto. E ta pone hopi atenshon. Sí, esei nos tin hopi atenshon p'e, e parti ku ta e parti di labamentu di plaka, vastgoed, etcetera, nos ta nos tin hopi atenshon p'esei i. Sí, e parti di, di labamento di plaka ta tin un punto mas ku mi kier a tres ku tambe tin tin nos atenshon. Aha, sí, e parti kaminda ku tambe mirando ku kon mundu ta bayendo henter e parti di globalisashon. Nos a kuminsá tambe salida di kuerpo polisial, nos a kuminsá ku un departamento sibernetiko, un cybercrime, un afdeling Ah, verdad, sí, sí, ku ta verdad. puramente ku ta atendé e parti di di Atake, krimennan, sí, sí. atakenan sibernetiko. Tur e partinan ei, e e departamento tambe a wòrdu lantá resientemente serka nos na na kuerpo polisial. Tambe ta partinan ku nos ta hañando hopi informashon for di dje pa nos traha kuné. Pues tur esei ta desaroyonan ku ta ku ta kanando ultimo tempu aki den kuerpo E polisial. labadó di plaka no tin rasa, no? Den sentido, bo bo por bisa e ta bini, antes nan ta bisa bo hopi kos ta sosodé for di paisnan ku ta bini midden Europa, Yugoslavia, Correcto, por ahí sí. casino, que sí. Sí, pero Pero ahora e, aquí- e, tie- e tie koi ma, No, bo no, no, no. Colombiano ta la bola, lavadó di plaka. Sí, correcto. Bo tin, ja. Tu rasa, tu Bo no por mara ni un, ni un rasa, ni un, ni un, ni un nacionalidad, nada na dje. E ta, e, awor aki e ta, e ta Worldwide. Sí, correcto. Sí, E ta, sí. e ta algo mundial. Y ta pesey e ta exigi hopi atencion, bo mester tin hopi contactonan internacional pa bo por atende cu tipo di crimennan asina. Sí, pasobra e ta, e, e, eigenlijk e ta kibra bo pais. Sí, correcto. E, e, So si sí. cu e gobernante den nan man, bo ta Ja, is correcto. Ta pesey mes, bo tin, bo tin hopi atencion pa e, laat Sí. me e ondermijnend criminaliteit Sí, ei. sí, sí. Si mi no sa si no sigui noticia na Hulanda tambe minister di husticia di Hulanda a bisa ora aki cu nan a cuminsa cu un accion aki na Hulanda un campaña pa proteha empresarionan na Hulanda pa e parti di di ondermijnen E criminaliteit. influencia cu nan Si, nan ta correcto. nan ta bin cu oferta cu bo bisa no. Correcto, si, correcto. Anto nan a bin cu e parti ey, esey ta a cuminsa cana awor aki na Hulanda recientemente. Puramente pa proteha henter e e e empresa e e e e laga bisa e e branch empresarial na Hulanda. Pasobra ta bon Melvin pasobra hopi hende ta kere ta pelicula pero por ehempel un un hende ku ta ègt ke echa baina si e ofrece bo pa kumpra bo negoshi bo no ke negoshi e tin otro medionan pa pone preshon riba bo. Si si korekto Laga un korekto hende manera para bo topa bo bati bo. Si korekto manera antes ya awor aki no asina tantu mas manera tempu ku laga bisa e e. e gangnan di motorcycle tabata na Hulanda, Hells Angels, etcetera, tur e gruponan di motocicletanan si bo mira y bo por sigui te ainda riba noticia con influens influente e gruponan tabata ta na Hulanda. Pa forsa Of kisas- hende. Si, pa forsa hende. Por ehempel, si nochi tin un un negoshi cu nan ke, por ehempel, so nan ta yega cerca bo, nan ta pidi bo, masha nechi, nos ke usa bo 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 negoshi, bo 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 café of bo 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 restaurant na Hulanda como un centro caminda cu nos ta topa. Abo conociendo e e gruponan di di motorcyclenan ey, bo ta splica nan cu ya, bo no ta desea esey. Kiko nan tabata hasi tempo ey bo ta henter e e e treshen cuatroshen motorcycle ta yega para dilanti negoshi ey, hasi bochinchi, hasi desordo, purba ke men Kore ku seka bo kliente. ke, korekto, si. Anto poko poko nan tabata tuma e Pero parti. bo tin otro choice ta bira Korekto, korekto, si. Dus tipo di kosnan asina Ma kon komo Dios, kon si. influente e sistema di di krimennan, la bisa krimennan organisá por ta. Anto net esei bo ta bisa e minister ta trahando un beleid pa proteha. Korekto, si. Oké. Korekto. Oké, bini bek riba e e e asunto di tip ei, ku nos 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 ta bisa nos hoofdmoot ku nos ta tin, pero Si. polis ta amplio. E tipo di tip ei tambe ta bon bini. Si, si, tur tur tip ta bon bini. Si bo tin indikashon ku Bo no sierto mester tin cosa. miedu. No. Bo ta yama, bo ta Ki duna. ora bo bo por duna un tip pero alabes pidi protekshon? Por? Pasobra bo ta sinti ku bo ta na peligro. So si e hende ku bo bo sa bay detené ta sa, e ta herlei bisa ta nochi a duna. Bo ya, tin tin diferente kamindanan ku bo tin kana fero. Fer momento ku bo duna un tip, dunando e tip so, laga bisa nos no nos por garantisa bo anonimidat. Así ta un. Nos por garantisa bo siguridat. Pero esun bo a bisa ku hende bin hasi testigo. Hasi testigo, tin diferente proseso, pero esei atrobe e mester bai via di wes komisario etcetera. Ora si ta si e ta di tal índole e ta bai via hues komisario anto via hues komisario einan nan por disidí ku nan ta skucha e persona pero komo un testigu anónimo. Oké. Ke men pero e mester e mester bai via via hues komisario esei Pasobra polis na Hulanda por ehempel bo ta mira no por ku hasié. sierto gainan ta kai, mi ku e Willem Holleder ke gruponan ei, pasobra un hende den e gang ei Ta disidí e por mas e ta e basha bou. Pero nan mester duna e protekshon òf. Korekto, si. Esei bo tin e parti ei tambe, pero ya, atrobe depende e krimen. Natural, lógiko. Depende kon grandi e situashon ta. I atrobe nan ta drenta, nan ta yega na sierto areglonan ku personanan ku ta disidí di, i mayoria bia ta personanan ku ta sali for di e grupo mes ku ke bai duna deklarashon. Si. I ku ke bai, laga nos bisa, traha ku hustisia, papia ku hustisia. Anto nan ta haña sierto protekshonnan, kisas nan ta manda den otro pais bai biba, kambia entidat etsetera, tur esainan, pero ta pa kasonan hopi hopi grandi bo por yega asina leu. Ma komprendé. Awor, ba ba papia awor di diferente di e gruponan ku bosan ta lantando. Personal ta nifiká ku bosan ta bai mester personal nobo pa e diferente sekshonnan ku ta bai lanti. Sí, korekto. Interpol, esun rit, etsetera. Seka bosan mes komo kuerpo polisial. Kisas kisas ta bo CBC puntra mi ta kere bo ta den MT tambe e e onderbezetting e e ta yena cuerpo policial ta bon bezet awoki? Ya e parti ei mi por bisa riba e parti ei ku nos tin sufisiente persona pa atende ku e situashon manera ta awor aki i tin vakaturanan tambe ku nos ta sakando awoki pa yena sierto Bashinan ku tin Sí, pero vooral e parti recherche. Ora bo sa kabe hasi e prewege i koe a bai recherche, si ta kosnan serio e recherche man yen. Los for di kosnan ke mes ta hasi sin haña di bosnan. Dus un afdeling asina ta bon ekipá awoki. Sí, sí, afdeling ta bon ekipá, ta p'esei tin e scheiding tambe. E parti ku ta traha riba investigashonnan mas largu, anto tin e parti ku ta traha riba insidentenan. Riba kosnan di awe. Sí, korekto. Ma esei nan semper tin hende pa hasi el'e. Ma komprendé. Oké. Dus ta bon pa bo bolbe menshoná e parti di e tiplijn. Ki dia ta kuminsá? Bo sa kuminsá kaba? Sí, e tiplijn 93 dies ta aktivo. Bo por yam'é fe awor aki. E ta aktivo, e ta drenta serka nos. Si bo yama e shete diesshete 52, ieder geval esun bieu, e ta aktivo ainda. Pa e periodo di transishon, anto for di awor aki e 93 dias por wòrdu yamá. Pero bo tin idea na kon largu e transishon ta? Ta aki un luna, dos luna? Ah, mi ta kere aki dos siman mas. Ah, dos siman mas o menos. Dos siman mas o menos. Luna di mart. Nos ta bai over kompletamente riba e 93 dias. Si, korekto. Anto un bia mas pa e nan komprendé, nuebe diesun ta liña di emergensia. Si, korekto. Liña di emergensia pa personanan no konfundí, pasobra e 93 dias ta gratis soki pa yama esei. So bo ta haña un tape. Un tip, un un tape ku ta kontestá bo i niun hende no ta kontestá bo i kisas no ta bai tuma akshon riba bo yamada inmediatamente pasobra. E e e e tep ku bo duna ei kisas ta dura un ratu promé ku e wòrdu atendé. No komprendo. E nuebe diesun si ta wòrdu atendé al Mes instante. ora, si. Si. Ke me or or ok. Ke me no me bisa si m'a yama 93 dies no e no kontestá, pero no e lo kontestá. No e lo kontestá bo tampoko. Esei ta puramente pa garantisá bo anonimidat tambe. Ta p'esei e ta e ta reglá asina ei. I serka nos tambe no tin un un toestel manera tin pone riba mesa aki ke ta ring. Nada di esei ta den un mailbox e voice ta drenta. E ta drenta, kla. Sin number, sin nada. Anto meinta hende ku ta na warda ta bai tuma òf e ta haña via mail bo di no? Si, via mail e ta drenta. Serka bo sa bo ta bai verwerki. Oké. Bon, mi sa ku bo ta tin algu mas ku bo kier a kompartí ku nos? No, direktamente no tin nada mas. Ya, no tin nada mas y ya, loke no mi ke bisa tambe awor aki nos ta trahando mas tanto tambe pa cuerpo policial bai traha mas manera nos ta bisa informatie gestuurd. Pues patruyanan hopi bia awor aki nos ta purba mas tanto cu laga bisa e coremento di patruya no ta verblijvend mas. Si por ehempel nos tin a base di nos analisa No, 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 no lubide pasobra bo ta un karchi. Oye, na liña. Bon tardi da ku Amorlan. Hey Aitel. Ex colega ku bai. Bon bai. Bon tardi meneer. Tende kon da ku bo. Basta bon. Tende ta mi ke puntra algo riba huiszoeking ku hende mi reclama acerca mi e sistema ku huiszoeking ta wordo haci door di e cuerpo di polis nobo na Boneiru. Ta posibel? Sí, no, dal bai. Bo pregunta? Mi no sa ta gaya. Mi ta kere huiszoeking ke men. Depende kon e pregunta ta, kon profundo. Dal bai. E ta asina profundo, e ta asina profundo. Dal bai. E ta bai riba e sistema ku nos ta hasi el. Ora nos hasi huiszoeking mi ta kere nos ke wak den henter e kas ei. Nos ta kue tur e famia pone den e kamber dilanti òf un dje kambernan òf ta den sala, anto nos ta kana ku e kabes di kas òf Un hende ta kana ku e grupo wak dor di nan kas hasi huiszoeking. Ok. Anto awor aki parese, segun e meneer ta bisa mi no ta asina, nan ta kue bo tur pone bo den solo, anto laga bo bo bisa tambe ku abo komo kabes di kas bisa no, anto asina nan ta bisa bo kende bo ta stroba nos trabou, nos ta detene bo i bo a warda. Ta loke nan ta bisa mi, kòrda. Sí, sí, mi ta Pasobra nan tambe sa precies e sistema ku nos traha hasi. Ja. Ta p'esei mi ta puntra ta bèrdat ta asina ta bai? Kon e Awor proseso? ta pa kuente rasa di nos aki nan nan ta habusa asina di nos. Mi sa no ta, bo por splika mi. Ok. Awor ta duidelijk. E Oké, proseso por. di huiszoeking. E proseso di huiszoeking ta ta asina ku den de laatste luna i hasta dos luna pasá ta tin huiszoeking vários kaminda na Boneiru. Mi ta keda riba arma ku droga. Mi ta keda nan ta buska droga lo mester a drenta Boneiru. Anto esei mi ke men ku ta asina òf no ta asina e persona hof di kas manera nos a siña nos hendenan ku e doño e kas òf e ken ta kana huntu ku hendenan pasobra no kere ku tur polis ta desente. E pa e motibu nos ta laga hende kana pa nan gaña riba nos ta nos a pone droga den nan kas. E p'esei mi ta puntra. Ok, danki Raitel. Bo por splika e proseso en general kisas no riba e kaso? Sí, mi ta kere mi no sa ta kua kaso meneer Ameland ta papia spesífiko di dje. Trouwens, bon tardi na meneer Ameland. Meneer Ameland tambe tabata un di mi Un ku a kontribuí grandemente den mi formashon polisial. Momento ku mi a yega Boneiru e tabata hefe di kuerpo na Boneiru i mi ta kere el a sòrg pa sigur e grupo di mi a haña un bon un bon basis un bon base komo polis. Pues semper nos ta keda agradesido na meneer Amelan, Fichi Bernabela etcetera. Nan a duna nos semper un un bon base pa nos a sigui kana riba dje. I e kaso e e laga nos bisa e parti spesífiko ku meneer Ameland ta bai riba dje mi no sa ta kiko e kaso spesífiko ta pero semper i kuando nos di kuerpo polisial ta bisa semper si un suidadano ta haña ku e forma ku el a wòrdu tratá no ta e forma mas mihó posibel nos tin un birou ku ta atendé kehonan bo ta bin warda tin un formulario ku bo por yena pa hasi bo denunsia i e ta wòrdu atendé i den e kaso spesífiko si e meneer ta haña ku e no wòrdu tratá komo tal Semper y cuando e por bin warda. Sí, pero e proceso general tin un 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 tin un instructie con ta Sí, sí, tin tin procesonan con pa bo haci zoeken y tur cos ta bay conforme Wetboek van Strafvordering. Pero e Dus manera tin ta bisa cuenta ta esey. berdad cana cu e doño di cas esey ta Esey ta esey ta e posibilidad, bo ta cana cu e semper, esey ta pa proteha bo mes tambe como polis, pa proteha nos mes tambe, semper bo ta bisa pa tin pa e persona cu bo ta bezig ta listrando su cosnan pa e por bisa cu epa. E ta mira tambe pa nos a buska den e kaki nos haña tal kos. E ta mira tambe. Pe por bisa ku ta bo sa pone kos. Korekto, si, si. Anto e so di pone den solo e para pafó un instruksie sigur. No, mi no sa di e kaso spesífiko aki, mi no ta altura dus esei no ta no ta semper bo ta purba pa e persona wòrdu tratá di e mihó forma posibel. Mi a komprendé, si. E kos chistoso ku lo bisa di tur polis ta desente. Si, si, meneer Ambelant semper tin su kida, no? E lo pasa un puña chikiti. Bon, mi ta kere ku bos hende mester komprendé awor tin e liña bieu poko poko lo pasa e liña nobo, lo bira 93 dies, e ta por nada, ta un aparato ta ta ten tuma bo bo tep i ta wòrdu prosesá den bo san departamento, ke men no no ferwagt ku bo a duna tep pabia ku mañan kaba bo ta mira richèrshe den bo bario ta hasi nada, pasobra nan mester prepará e e e kaso debidamente pa nan keda den kuadro di lei tambe ora nan ta. Korekto, si, korekto. Oyente bo ta na liña. Oyente bo ta liña. Aló. Dal bai. Mervin, mi kier hasi bo un pregunta. Dal bai. Manera laga nos bisa, ami no tin nada kontra ku un motosai o un brommer ku e ke pone, mi ke men e ke pone su motor tira, hasi bochincha. Antobra e sa bon bon ku manera ora ke ta pasa dilanti kas di un hende, anto tambe dilanti misa, ku na momento ku pastor ta hasi un sakrifisio, anto ta bin un kantidat di brònfis i tambe motosai, anto nan ta tira. Mi kier a tende hasi masha bochincha. Awor mi kier a tende di bo ki sanshon hustisia por tuma kontra di hendenan aki. Pasobra mi ta haña ta un falta di rèspèt. Ya, ok. Mi sa ku e ta dirèkt den bo liña, pero kisas bo por duna un kontestashon. Korekto, e no ta dirèkt den liña, pero ya, loke mi sa si nos ta bezig ku henter e parti di pa atendé ku loke ta bisa overlastnan ku tin. Geluid, sí. Anto huntu ku de FCD driehoek huntu ku Gezaghebber Gezaghebber. Ministerio Públiko komo kuerpo nos ta bezig nos tin e atenshon pa e situashonnan manera Ibi a menshoná. Di molèster di zonido etcetera. Korekto, sí. Pero ya bo por hasi nada ku si bo no komo se atrapá e hende den e momento. Si si bo si bo ta na warda pas kore hasi la bochis di mi kas. Sí, e ta bira e ta bira difísil, sí, pero nos ta na altura si ku e ta E ta e ta un molestoso. problema, sí. Ok. Melvin danki, mi ta contento cu bo por a duna un ilustracion di mas cos cu ta te plein so con bo san servicio inteligente y con con importante cuerpo policial di Bonaire bira internacionalmente. Sí, correcto. Nos ta, nos ta, e cuerpo ta desaroyando. E ultimo añanan que nos ta poniendo pasonan basta firme pa profesionalisa e cuerpo aun mas. Ok. Danki, tur kos bon, forsa den bo trabou. Danki, Nochi. Shownan te mañan ku Dios ke, mañan nos lo tin e e parlamentario di Europa, Samira Rafaela serka nos. Te mañan ku Dios ke. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana.